Kha sia cun nan ready cang maw? Kan vun thawk hna lai. I pakhatnak ah kan vun hal ka duhmi cu kan kan pale pakhat chingchang nih an rak kan leh te ko lai i i Biakam Hlun chungah hin Khrihfabu ti hi um bal cang maw? Cun cheukhat nih Khrihfabu cu Pentecost ni lawngin ai thawk tiah an ti tikah hin zeiruangah dah Pentecost ni thengmang zeidah a ruang a si ti te kha Biakam Hlun ah um le um lo cun Pentecost ni ai thawk kan ti si ahcun a ruang te kha nan kan chim kho hnga maw? Biakam Hlun ah hin Khrihfabu timi min hi a um lo i i Khrihfabu a a thla min le a muisam zong hi kan hmuh tuk lo. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i thawngṭha chim i a rak chim lio ah khan ka Khrihfabu cu lungtum Peter sinah Peter sinah a rak chim i nangmah hi lungtum kan ti lai i hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu cu ka dirh lai tiah a rak timi kha khakha kan hmuhmi a si. Kha hlan ah khan Khrihfabu kan hmu lo i sihmanhsehlaw Pathian program chungah hin Khrihfabu caan hi a rak um caah hin Pentecost ni ah Thiang Thlarau in Khrihfabu derh a si lainak hi Pathian program cu a rak si. Cucu program cu Biakam Hlun ah hin kan hmu tuk lo i sinain Bawi Jesuh Khrih nih a rak chim i i a um hlan ah cucu kan hmuhnak a si caah Pentecost ni in Khrihfabu cu ai thok tiah kan ti tawnnak kha si. Sa cung te nih van bet selaw. A tleng ko rua te ka ruah e asinain a chim ahcun chim awk um ve ko. Biakam Hlun ah hin Khrihfabu a um lo ti hi Bible ca a thiamsang pawl theologian pawl tampi le nihin zumtu tampi an zumhmi cu ai al tuk lomi cu Biakam Hlun ah Khrihfa um lo ti hi si. Asinain a cheukhat nih cun Khrihfabu hi Abraham in ai thawk cang a timi zong an um. Zeiruang Abraham in ai thawk cang ti an ti tiah cun Pathian nih Abraham thawk khan Israel mi a thim hna i cun ramcar i Israel mi pawl kha a bu pipi in an um caah khan mah kha a bu pipi in ummi kha Assembly of God ti bantuk Pathian minung hna nih butnak a ti caah khan mah kha Khrihfabu ti a lami zong khan um. Sinain mah kha hmaan siah cun atu nai u thawng chim bantuk khan Jesuh nih Matthai dal 16 caang 18 nak i ka Khrihfabu I will build my church ka Khrihfabu ka derh lai a timi kha hmailei a cang dingmi si caah khan mah kha hlan ah khan a rak um hrimhrim lo kha a fian caah Pentecost ni Pentecost ni hlan Biakam Hlun ah Khrihfabu a um ti hi a ṭhawng lomi a dik lomi Bible ah proof lak khawh lomi Bible zumh ning a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh ve mi a si. Cun a pahnihnak ah Abraham in Khrihfabu ai thawk a timi zong an um. Cun Pentecost ni zong in ai thawk a timi an um. Cun Jesuh le zultu pawl kha innkhaan chung an um lio caan ah Jesuh nih a thaw a rak chemh hna i John dal 20 caang 20 le John dal 20 caang 20 le caang 20 le caang hnih caang thumnak ah khan a thaw a rak chemh hna i makha thaw a chemh hna khan Thiang Thlarau co a rak ti hna i cu Thiang Thlarau co a ti hna lio caan i Thiang Thlarau an rak co a si siah cun Pentecost ni a si loin Jesuh a thawh ṭhan ni tu ah khan Khrihfabu a dir a timi zong ka tampi an um. Khatu kha cu a ṭhawng ngaingaimi khi zei kan ti lai proof ṭhawng tuk an ngei ka ti lai cu. Sinain mah kha zultu pawl hna minung zeimawzat te Thiang Thlarau Jesuh nih a pek hna an comi kha cu keimah nih cun Pentecost ni i a cang laimi hmelchunhnak lamkaltu khi si ti khin ka hmuh i mi zapi nih an co rih lo i mi zapi te nih Khrihfabu an en an co kha cu Pentecost ni i Thiang Thlarau rung ṭum hmelchunhnak i holh theih lo i an rak holh zong le holh dang ka ti lai cu holh dang an rak holh i thlarau mei hna rak al i thlipi hna rak hran lio kha Khrihfabu dir hmelchunhnak hrimhrim cu si ti hi keimah zong ka dirpi ve mi a si. Zeicahtiah cun lamkaltu pakhat caang riat na zoh si ahcun Thlarau Thianghlim nan sin i a phak tikah thil ti khawhnak nan khat lai tiah ti. Apostle pawl sin zongah khan hi Thiang Thlarau kha hi thlarau baptisma nak kha an co rih lo tinak ka si. Cucaah thlarau baptisma co hram zumtu vialte nih an i thawk hi cu Pentecost ni a si ko ti hi si dawh bik a si hrim ti hi tuzan ah hin Pentecost ni Khrihfabu dir konak kha vun zoh ta ka duh ve mi si. Cun Pentecost ti cu sawmnganak ti si. Mah sawmnganak nih khan sullam tampi khi biakam hlun khin a vun ngeih chin lengmang i Khrihfabu cu tlai hmasa bik lak i theitlai hmasa bik lak i tlai theitlai hmasa bik a si caah khi Pentecost ni hrimhrim i Khrihfabu a dir zong hi Pentecost ni i Thlarau Thianghlim an co sawsawh tiang lawng khi si loin biakam hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning le Jew mi hna phungphai an ngeih ning he vun zulh tuaktonh zong ah hin Pentecost ni hi a si hrimhrim ko ti hi zoh zumh awk ai dawh bik cem si ti kha chim ka duh mi si. Tlawmpal te vun chamh rih usilaw mah ka ah khan Jesuh nih thaw a chemh hna lio ah khan a dir khawh lonak a ruang tlawmpal te mun chamh khong cun Pentecost ni Pentecost ni kha thaw chemh lio nakin a strong deuh zia tam deuh proof umnak a point pakhat pahnih te na mun cheh chap ko hnga maw? Si mah kha biahalnak a ṭha ngaimi si i Pathian nih caan caan ahcun maka Jesuh nih a thaw chemh hna le Pentecost ni kha khi sau an ai dang lo i ni 40 ni 50 lakar te lawng ai dang mi si caah khan pakhat kha kha cu khi a thlan kan chim cun thlakhat le cheu kha va si ko. Kha lakar ah khan cun Bible nih Khrihfabu a dir ni dih cia ka birthday ni hin ni kei ka chuah ni cu cu ni si kan ti bantuk khin cun fak tuk in concern awk a si lo ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cun kha apostle pawl nih Thiang Thlarau Jesuh nih thaw chemh hna Thiang Thlarau an rak co kha Khrihfabu a si tiah mi tampi nih an dirpi lo. Keimah zong nih John 20 caang 20 le caang thum thawhṭhan ni ah Khrihfabu a dir tinak in Pentecost ni ka zumh deuh ve nak cu zapi te Thiang Thlarau an co ni, Thiang Thlarau mithmuh kuttong a rung phak ni, mei thlarau mei al ni le cu thlarau baptisma an co nak hmelchunhnak i holh dang an holh te hna kha tete zoh tikah makha John dal 20 lio nak nakin Pentecost ni kha mi vialte kan um lainak Khrihfabu dirnak si ti kha van chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun maka Pentecost ni ah khan holh phunphun in an holh. A sullam cu miphun holh phunphun a holhmi vialte hi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ruangah innchungkhar kha pakhat ah kan i fon lai ti hmelchunhnak a si caah khan khi lamkaltu dal 20 i Thiang Thlarau an lamkaltu nih an co lionak nakin Pentecost ni an co kha Khrihfabu nih a ngeihmi hmelchunhnak he ai tlakmi ai thawknak cu si deuh ti kha vun chim ka duhmi si. Thiang Thlarau an co ringawt kha si loin Thiang Thlarau an co pinah miphun tampi holh phun tampi in an holh ning baptisma an co thlarau an co hmelchunhnak i mei alh ning cun holh dang an holh ning zoh tikah hin miphun vialte holh dangdang holhmi vialte Pathian innchungkhar kan i fonh lainak hmelchunhnak hi a kheng deuh a tling deuh in ka thei i John i thlarau nak conak in Pentecost ni hi Khrihfabu dir ni a si ti zumh hi a ṭhawngmi si ko ti kha van chim ka duhmi cu si. Khrihfabu dir dingah hin thlarau hi thlarau thiang hi a biapi maw? Thlarau thiang rak um lo le silole thlarau thiang rak co lo zongah hin an cohlan a rung ṭum hlan ah khan rak dirh chung awk ah hin a si khawh lonak hna um maw? Si, Khrihfabu hi Thiang Thlarau co loin zeitik hmanh ah a dir kho lo. Khrihfabu a dir hmasa bik tiah kan tinak cu Thiang Thlarau mi vialte nih an co ni a si ca zong khan a si fawn. E, Thiang Thlarau co lo hin Khrihfabu rak dir khawh khi siseh law Biakam Hlun zong ah khan Khrihfabu kha a rak um ti awk kha ṭha hnga. Biakam Hlun ah khan cun mi zeimaw tete lawng nih thlarau khan rak co i nihin i a piangtharmi paohpaoh nih thlarau kan co bantuk khan an co lo caah Khrihfabu um bak lo tiah ṭhawng tuk in kan chim khawhnak kha si. Cucaah Khrihfabu hi Jesuh a thawh hlan hrim ah Thiang Thlarau kha mi vialte pek a si lo caah Khrihfabu um kho lo. Cun Jesuh a thawh le cangka te zong khan zumtu vialte nih Thiang Thlarau an co lo caah Khrihfabu a dir ti hi chim awkah a har. Cucaah cun Pentecost ni hi zumtu vialte nih Thiang Thlarau an co ni si caah Kha ni thok khan a zumtu vialte kha Thiang Thlarau co hram an i thok a si caah khan Pentecost ni ah hin Khrihfabu dir ti hi Bible ning bik si ko ti kha chim ka duhmi si. E ka tampi kan alawm chap ding ning hemo sepeng le salian. Cham duhmi um lo si ahcun pahnihnak ah kan kal lai i Khrihfabu hi Jesuh nih ka Khrihfabu ka dirh lai tiah ti i a dirh tikah hin zeidah tuah seh ti duh bikmi si hnga? Zeidah Khrihfabu i a ministry a ngan bik si hnga? Mah hi vei ah Khrihfabu a rian kong ka chim hlan ah a si lomi kan tuahmi hi Lairam ah hin kum 30 rang lo Bawipa rian ka hei ṭuan ve ka hei ti lai cu mi tuk cu kan ṭuan lo nain ka hmuhtonmi ka ruah tik ahhin kan nunnak hi rua bang tuai ṭhan awk ṭha thil bang a thar in thok ṭhan awk va ṭha seh le cu hnulei khirh hi ka duh taktak si. Ka ṭuanmi kan ṭuanmi Laimi kan ṭuanmi tam deuh cu ka hngalh pah i Khrihfabu a rian Khrihfabu nih kan i tinhmi hi lu hmuh zi a si hrim hrim lo. Pingia zi zong hi a si lo. A si bik hrim lo. Tel cu ai tel ve pah lai eh lu hmuh zi le pingia zi ti hna zong cu Khrihfabu cu um ve phung si. Asinain kan biapi bik a si lo. Ṭhanchonak zong hi kan biapi bik a si hrim hrim lo. Khrihfabu i a chungmaru i aa thupmi cu nawlbia zong a si lo, phung zong a si lo. Minung serchommi phung zong a si lo i kan chung i Khrihfabu lak i a lang bik ding cu dawtnak a si. Khrihfabu nih kan aupi dingmi cu Pathian dawtnak si. Cu tikah cun Khrihfabu tuanbia ka ruah tikah Lairam Khrihfabu tuanbia ka ruah tikah hin kan tuanmi hi Bawipa hmai ah ningzak chuahpi awk tlak lo hi a tam ko lai ti hi kei cu ka ruah ko. Cucaah cun Khrihfabu a rian ngan bik keimah ka hmuh ning i sa cung te nih kau deuh zong a chim te lai. Keimah ka hmuh ning cu Khrihfabu cu Pathian biatak i cawnpiaknak cun Khrih nih a kan tinhmi ziaza le Baibal ning tein nunzia i cawnpiaknak. Kan naingan zi a si zongah, kan sipuan zi a si zongah, kan chawleh kan chahrawl a si zongah biatak ning tein a kal khawh nak hnga ding kan hrihhram kan i laknak hi Khrihfa bu a si awk a si. Nihin ni tiang Khrihfabu ah hin a hramthok i cawnpiak kan hauh peng rihmi hi kan rak i cawnpiak ning ai mah lo caah a si ti kha ka hmuh i biatak ram ah kan kal kan kal lo, biatak kan i cawnpiak lo. Khrihfabu nih a dirpi dingmi a dirpi lo, a dirpi lo dingmi tam tuk a kalpi tawn ti kha ka hmuh caah Laimi Khrihfabu kan ṭhancho lonak hi kan tuah ding tuah loin kan tuah lo ding kan tuah ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Kan tuah ding a biapimi tu kha cu Sia Cung te nih thuk deuh le kau deuh in von kan chim seh law. Atu i biahalnak cu Khrihfabu nih kan rian biapi tiah ti pakhatnak ah rian tampi ummi lak i a biapi bik khan tlawmpal te ka van chim lai. Pakhatnak bik cu Khrihfabu nih a rian ngan bik cu soul winning hi a si ti hi keimah nih ka hmuh ning si. Pakhatnak cu Khrihfabu in Khrihfabu karh kha tefa ngeih kha thlarau tlau va tlaih bak kha pakhatnak si. Cun na pahnihnak cu kha kan tlaihmi thlarau tlau pawl kha an no an bawhte rih caah Khrih mui keng in an ṭhan khawh nakhnga ding feeding kha si. A fawinak ka chim seh cun thlarau tefa tampi ngeih kha thlarau tefa pawl kha puitlingmi si lak i a biatak i cawmken kha Khrihfabu i a rian cu si. A pathumnak cu cu kan tuahnak vialte chungin Khrih nih sunparnak mit sunparnak kan ti tikah hin mino deuh nan hngalh lo sual ah Khrihfabu ah Jesuh nih min ṭhatnak a conak hnga ding kha cu Khrihfabu nih kan rian ngan cem cu si. Cu thil kan kalpi khawhnak hnga ding ca tu ahcun hi peknak le thlacamnak le ca le ve vialte kha a chung muru ahcun ai tel nain a biapi cemmi cu Khrihfabu nih a tuah hnga dingmi cu soul winning asilo sile mission ka ti lai ma soul winning ka ti lai dah ma kha na khahter lai i thlarau biatak a thei lomi hna sin i biatak va karh i thlarau tlau va tlaih le kan tlaihmi hna zei a hngal lomi hna puitling lak i midang a cawnpiak kho chintu si lak i cawmken le cu kan tuahnak in Jesuh nih kan rianṭuannak i min ṭhatnak kong ṭhatnak a co hi a si ti hi tawiten van chim ka duhmi a si. Thara Khrihfabu a rian pakhat cu zumtu pasal kha si i thlarau tefa tampi va ngeih kha si i cu thlarau tefa tampi hna nih cun tah Khrihfabu ah anih cu thlarau lei ah kan pa thlarau kan pa ti timi biafang khi hman dingah a ṭhami a dikmi si maw? Kan pa kan pa ti hi Jesuh nih cun kan pa kan pa ti hi hmang hlah pa pakhat lawng nan ngei tiah ti. Laimi hi kan pa kan pa ti hi tampi kan hman i Mirang nih cun kan pa kan pa ti hi an hmang lo. Anih hi a ka cawnpiaktu lam a ka hruaitu saya ti khin an hman i kan i Lai lei hi ka pa ti hi a thlum tuk in kan ruah caah si lai cu thlarau lei thlarau lei kan pa thlarau lei kan nu tiah voi tampi an hman. An hman lainak a ruang hi thlarau lei ka pa timi Baibal ca pakhat hmanh um lo. Amah belte Paul nih khan Timote kha ka fa tiah ti, my son, ka fa tiah ti caah khan, Paul nih ka fa ti caah khan, Paul nih Timote kha ka fa ti caah khan Timote nih Paul hi ka pa ti ve ṭheo lai ti khi si lai cu. Khi ahohmanh nih khan Paul ka pa ti khan ahohmanh nih an ti bal lo. Sinain Paul tu nih khan amah thawngṭha chimnak in a ṭhang a lianmi sin a tinak caah ka fa tiah ti caah khan aw ka fa ti caah a pa si ve ṭheo lai ti khan lak caah khan pa timi an hman bia ka si. Sinain thlarau lei ka pa tinak nakin Bible ning kan hman hnga dingmi cu ka u ti hi si. Ka u ti hi ka u si hi ka u ti kha a rak deuh a rak dik deuh mi si ti kha chim ka duh. Sinain hak holh belte ka nau ti hi Hakha nih ka nau an in ti ahcun an in thong colh lai. Cun khakha ka nau kha cu khi Hakha mino deuh hman ning cun nek zomhtaih nak i hman deuhmi a sin ka thei ka palh sile cucu nan van remh lai. Cucaah cun ka pa tinak nakin ka u thlarau lei a kan hruaitu thlarau lei a kan cawnpiaktu hei ti tu kha cu a ṭha nain ka pa ti biafang hi cu Laimi contact in dah kumkhua ka pa ti kan va hna ti dah lo an cun ti hi keimah ka hmuh ning cu si. Von pehpar awk a rem ngaimi cu Laimi nih kan pu A hmaan deuh rua lo tiah ka ruah ve. Baibal nih pupa a timi cu Abraham, Jakob te hna kha Baibal nih kan pupa tiah a ti i nihin ah kan pa le sang Sangfen, Sang Vanlo, Nawltling, Zaling kan ti pawl hi kan pupa tiah Baibal nih a ti lo i sinain kan upat hna lo tinak kha si loin hi hna hi zumtu hmasa hruaitu hmasa an rak si ti kha a si. Cucaah cun kan i auh kan i kawh ning le min kan i sakmi hi Bible lo ning khin kan i ko kan i au tawn rua na ti bantuk khan maka kha a hong si tawn i cucaah cun kei zong vei thlarau lei kan pa an ka ti ahcun ka sam hi a ling urmar i ka thinlung nih hin a celh lo. Cu dirhmun cu ka nunnak nih a phan lo ti hi ka ruah peng i cucaah cun khi maca auh kha ka duh lo ngai i phundang deuh i van auh khi cu a ṭha deuh te khin ka ruah ve tawn. Laimi Laimi Khrihfabu chungah hin ah Laimi chungah hin Khrihfabu hi a tam ngai vawlei cungah hin Laimi ah hin Khrihfabu hi a tam cem lai ti hi ka ruah. Siacun hihi Laimi Khrihfabu hi zatzat pi hi Jesuh nih a dirhmi Jesuh nih I will build my church tiah a timi Khrihfabu kha an si hna hnga maw? An si hna hnga maw? Asilole zeiruangah dah Laimi Khrihfabu hi hi zatzat hi kan tam. Pathian nih a dirhmi Khrihfabu taktak hi i theih khawh a si lai maw timi te. Laimi Khrihfabu kan tam na ti kan tam na ti nak hi na chim duhmi cu vei si ṭheo lai ti ka zumh i khi denomination min khi na chim duhmi si lai. Tahchunhnak ah Baptist hei ti bantuk, Methodist ti bantuk, Holiness CJC ti bantuk pawl kha na chim duhmi si ṭheo lai ti ka zumh i Laitlang i Khrihfabu a tam na timi hi lu-ui kan tlawm deuh ca tu ah khan kan lu kan minung he khan na vun cuai chun ah khan a tam khan na hmuh bia ka si. Nihin Laitlang ummi bu vialte hi ramdang in a rami lawngte an si. Ti cu kan hngalh dihmi si. Hi nak hin bu tampi a ra chin lengmang rih lai. Hi kan hngalh bal lomi bu kha ramdang Mirang nih khan an rak ratpi lai. Phaisa tlawmpal te an ngeih si ahcun maka phaisa te khan pastor an pek khawh hna, biakinn kan in sak piak hna lai an ti lai. Khin khi a phun te kha a dir peng ko lai. Asinain kha Khrihfabu minung pakhat maw, denomination pakhat nih maw sponsor a tuah khawh ruangah, phaisa na lem khawh ruang i Khrihfabu a dirmi kha Jesuh nih a derhmi a si lo ti awk cu a ṭha lo, a si ti awk zong a ṭha hlei lo. Jesuh nih a derhmi Khrihfabu cu mi zei khat a si tiah cun Baptist, Methodist, Holiness, CJC a zei a zei zei tinak nak khan na pianthar paoh a si si ahcun mah kha a piangthar in paoh kha Jesuh nih a derhmi Khrihfabu cu a si ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Amah belte Jesuh nih a derhmi Khrihfabu tu kha vawlei ah a tlonlen caah khan hlen kha phunphun a tong. Phaisa zong in hlen a tong, mifim thluak zong in hlen a tong. Tahchunhnak ah kanmah hi piangthar kan si. Piangthar kan si caah Jesuh nih a derhmi Khrihfabu kan si. Sinain kan piangthar nain kan fim thlu lo. Kan fim thlu lo ka ti tikah Bible kong ah khan chambaunak tampi kan ngeih caah kanmah tu kha hlen kan si. Kan pianthar hnu ah khan phaisa in maw kan hlen maw, position dirhmun in maw hlen kan ton maw ti tu khan hlen kan ton caah nang kha bu dang ah na kal, anih kha bu dang ah na kal, bu dang ah na kal. Pathian Khrihfabu kan si ko na khan hlennak a ruang phunphun ruangah khan unau kan si i hngal lo tiang khan ral hmanh ah khan kan va can phahnak khi si ti kha keimah nih ka hmuh ning cu si. Cucaah cun Jesuh nih a derhmi Khrihfabu si le si lo hi a bu lei in a um kho lo. A bu lei um kho lo. Tahchunhnak ah kanmah Grace Baptist Church hi kanmah nih cun Jesuh nih a derhmi Khrihfabu a tam deuh cu kan si kan ti nain mah ka chung ummi piangthar lo pawl kha cu Jesuh nih a derhmi Khrihfabu khan si hlei hnga lo ti khin keimah nih ka hmuh ning a si. Cucaah khi a denomination a leih in Jesuh nih a derhmi bu pakhat hmanh um lo. I a piangtharmi tu kha min a phunphun kan i sak i rianṭuannak a phunphun kan ngei cio i ai bawm ding zong kha caan ahcun kan i doh tawnnak khi a si lehlam ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Kan let maw let lo maw ka hngal lo. Laimi Khrihfabu hi Jesuh nih dirhmi cu amah pumpak in a si. A si si ahcun atu Laimi Khrihfabu pawl i kan umtu le pakhat le pakhat hi ti bantuk i kan i chawn kan i biak tikah hin bu dangdang hi kan a dang tuk i cheukhat pawl cu lakphak ti dinnak hmanh ah ai chawn lomi le lam a kal zong i chawn lomi tete hi tampi kan um i hi hna pawl hi teh zei kan ti lai? Jesuh nih a dirhmi Khrihfabu taktak cu kan si hnga maw si lo ti hi a caan caan ah cu lunghrinnak tete kha tampi ka van leh tawn i U Thawng nih an van leh ṭhan lai. Tahchunhnak ah kanmah pathum hi pa khat hrin kan si. Ti kanmah pathum hi tisan ka chim bia. Pa khat hrin kan si i pa khat hrin kan si, pa khat hrin kan si caah unau bak kan si. Sinain a ruang phunphun ruangah kan i daw lo i na ka chawn lo. Kha bantuk kha kan si ko rua ti ka ruah i thlarau i piangtharmi paohpaoh kha pa khat hrin Pathian Khrihfabu kan si. Sinain a ruang a phunphun ruangah hmun maw kan i cuh maw, vawlei maw kan i cuh maw, authority nawlngeihnak maw kan i cuh maw, kha lungfah ruangah khan ka unau a si komi lila nih khan a ka chawnh lonak kha si ti kha keimah nih a caan ahcun tampi um. A pahnihnak cu a rak pianthar lo hrimhrim caah Pathian Khrihfabu a si lo hrimhrim caah Pathian Khrihfabu a ral hrimhrimmi bu zong cu denomination a leih cun an um nain khakha cu Lairam ah kan ton tukmi hi si loin vawlei cung a huap cun atu kan timi kha tampi an um ko hnga ti kha vun chim ka duhmi si. tling a tling ko rua ka ti. Khanak a Wait, mi cu. Mah hihi Laimi mi tlawmte lak i Satan rianṭuannak a ngan taktakmi a si. Khrihfabu ai neih komi min zong ai khat pah komi tlawmpal te i ṭhen le cangka te lakphak ti din ti duh ti lo lampi i chawnh duh ti lo kan ngeihmi hi Satan rianṭuannak Satan hlennak bak a si. I amah belte cu kan i ṭhennak a ruang te hna le a kong te hna zong nih khan a rak ngeih ve. Huat bu te hna i Khrihfabu i ṭhen cun reng duh te hna i Khrihfabu chuah ma cu miphun ruang te hna i Khrihfabu va derh te hna a um ahhin vawlei bakin a kalmi a si caah vawlei bakin kan i ton tawn ve nak kha a si. I Khrihfabu taktak i Bawipa nih derhmi Khrihfabu kan si cio ko kan ti ahcun kha bantuk remlonak te kan ngeih hmanh ah khan kha kan remlonak te cungah khan thazaang lak i dawtnak nganpi langhtertu ding kha kan rian ngan bik a si. Bu chuah le cangka darkeu le pakan vialte chuh dih, thutdan le cabuai vialte chuh dih, a hmangtu tlawmte um i tlawmpal te hmat va ṭhenh ve lo hei ti bantuk te hna tiang i kan lungput a simi te hna kha cu a rak ve khi a rak niam ngaingai. Sinain hmailei cun mati cun kan si ti cawk lai lo ve. Hi hi bantuk ṭhennak le kuainak zong hi biatak ruang lawngah a si caan a phanh te tikah cun a ṭha ve te ko lai ti kha kei cu ka ruahnak si. Denomination tu ka chim bantukin a min dangdang kan bunh hna i kan um cio hna i cheukhat cu kan doctrine ai naihmi um bantukin cheukhat cu doctrine zong ai hlatpi kan um hna i vawlei kan um ah hin bu ah khamhnak um lo tiah a timi kan um i cun bu hi a biapi tuk tiah a timi zong kan um ṭhiamṭhiam. Denomination kan umnak bu hi a biapi maw silole biapi lo dah? Na biahalmi ka duh ngai i bu ah khamhnak um lo, bu ah khamhnak um lo si ahcun bu biapi maw ti khan na biahalmi si. A voikhatnak bak ahcun bu ah khamhnak um lo ti hi a hmaan bakmi si. Bu ah khamhnak um lo ti a hmaan baknak cu Khrihfabu pakhat ah na min nai vai pek bak ah hin Pathian minung na si hlei lo tinak khi si. Khamhnak na co hlei lo tinak a si caah bu ah khamhnak um lo timi hi voikhat ahcun a hmaan bakmi al awk a ṭha lomi a si. Sinain na vun ruah deuh a si siahcun bu ah hin zeidah um ti cun cawnpiaknak doctrine a um. Cucaah cun nangmah cu na piangthar lo nain piangthar bu biatak a ṭanhmi bu i member na luh bak a si siahcun na min an in ṭial bak ah khan khamhnak cu na co lai lo nain piangthar lak i na um ve peng a si siahcun an bia kha na ngai lengmang lai i caan khat khat cu na piangthar ve hrimhrim te lai. Cucaah cun second thought i vun chim ka duhmi cu a voi hnihnak ah chim ka duhmi cu bu ah khamhnak um lo ti cu a voi khatnak a hmaan nain a voi hnihnak ah cun practical ah cun piangthar lo bu biatak a ṭanh lomi bu biatak a phuang lomi bu na um si ahcun na thih tiang bak kha piangthar lo khan um ko lai. Cucaah cun biatak a umnak bu bak ah khan kan um awk a si i na luhka na pianthar lo hmanh ah kum hnih kum thum kum zeimawzat tal ahcun na piangthar hrimhrim lai. Nangmah na va pianthar sual lo hmanh ah na te na fa kha cu techa paoh an si. Cucaah cun second thought ahcun bu ah khamhnak um lo ti hi a palh. Bu ah rawl a um caah bu ah nunnak um ko ti tluk khi a vung si hoi ti kha chim ka duhmi si. Na cung hmanh ahcun a vung biapi tukmi cu Khrihfabu i cawnpiaktu pastor a pianthar lo ahcun cu Khrihfabu cu ruahchan awk um lo. Mah le piangthar lo cia hei si. Cawnpiaktu ding pastor le hei pianthar rih lo. Cu i umnak Khrihfabu nih le pianthar hei doh rih. Cu ahcun piantharnak le Pathian theihnak ding ca a hla tuk i fale cawnpiaknak ding le fale vialte khamhnak hmuhternak ding kha cu a har hrimhran ko, a fawi ti lo. Cucaah cun nga cu ti ah hmuh khawh a si bantukin piangthar umnak in piangthar an chuak. Piangthar loin buin piangthar chuah hi rawl hrawngmi lawng an chuak. Ramvai lawng. Makhakha piangthar lo bu nih cun vok hruahmah hruang chung te um lo i vok vak phun ah khan an ruah. Asinain a vakmi deuh hi rawl an hmu. An thau deuh. Cucaah cun piangthar lo i um i ka bu ka ṭanh hei ti i mi thawngṭha bia ka ngai duh lo hei ti theih lo hmanh ah a pihnak Satan hlennak bak si. Cucaah cun ka pastor a piangthar lo ti na theih, ka Khrihfabu hi piangthar an pom lo ti na theih ahcun a thli tein rawl hrawn an na vah hau. Rawl tal na hrawn ve lo, dotal na cawi ve lo, thlarau dotal na cawi ve lo, na vah ve lo, ram na veih lo ahcun na chungkhar zong siseh, mah cun hmailei na thlarau ṭhannak ding zong siseh, ruahchan awk um lo. I a donghnak cu na kal hngami cu sual lo tein hell tlak khawh si. Zu din lo tein hell tlak khawh si. Pumh lengmang bu tein hell ah kal khawh si. Thla zeimawzat ei lai cam i ih lai i thla hei cam i hla fung khat nih sak hin hell kal khawh si. Cucaah cun hell kal hi zei ruang hmanh ah a si lo. Zumhnak hmaan lo ruang ah hell kal cu si ko cu. Cucaah cun Khrihfabu hi a biapi taktak i a Khrihfabu a biapit bantuk tein a cawnpiaktu pastor zong a biapi taktak i pastor ṭuan ding zong hi mah le mah hi cami puai i tuah dih hnu ah hin ṭuan bak ding a si. Hlan lio i tanghra on kho lo Bible siam va kai hluk i pastor ka ṭuan ve lah kha ka ei lai ti sawhsawh hi kan biaceihnak Bible nih a ti bantukin biaceih hmasa bikmi cu phungchimtu saza hi an si lai a ti bantuk khan kan biaceihnak hi a ngan chin lengmang te lai ti tu hi ruah ding a si. Khrihfabu hi hmailei ahcun a pakhatnak hi Khrihfabu hi na luh lai ah a piangthar maw zoh ding. Kannih cu biakinn a ṭha maw hei ti, ka chungkhat an um maw hei ti, kan khuami an um maw ti kha mah kha Khrihfabu kawl ning a si lo. Khrihfabu hi a piangthar maw, pastor pa hi biatak a pom maw ti hngalh lawnglawng Khrihfabu kha panh ding a si. Hi tuchan cu lungfim caan a si cang i thlarau lei ah fim ngaingai in fimkhor tein um caan hi a phan bak cang. Pakhat te van chim ka duhmi cu sau lai lo. Kan Khrihfabu hi tahchunhnak ah keimah hi ka nupi le ka fale a nunpi pengtu ding khi si ning law kei cu piangtharmi biatak theimi ka si caah khi Khrihfabu kha hau hnga lo khawka paoh khan kan um ko hnga. Keimah thi lo ding khi si ning law ka nupi le ka fale kha keimah tein kai cawnpiak hna hnga a ṭha ko hnga. Asinain a rauh hlan ah thi ding ka si caah khan a hmaanmi bu i chiah tak hrimhrim kha a biapi bik si. Mah cun kan Khrihfabu kong ah hin kan Khrihfabu hi ho ca dah ka duh bik ti cun keimah ca nak nakin ka nupi le ka fale zei hngal lomi ca ka duh bik. Ka um ti lo hnu zong ah hika an rung um ahcun an rung tlau lai lo chan saupi biatak nih run cawm hna lai ti ka theihmi nih khan Khrihfabu kha khi khi ka di a riamhter. Ka chim duhmi cu bu ahcun khamhnak um lo ti hi voikhatnak cu na hmaan. Na min nei khum khan na piangthar lo ti khi kan chim duhmi cu si. Sinain bu ah kan cawnpiaknak a um caah cawnpiaknak hmaan ai tlaihmi bu na um si ahcun na piangthar ve te hrimhrim lai. Nangmah na upat i na pianthar khawh ti lo hrat zong a si si le na tefa kha cu an piangthar te hrimhrim lai. Mah kha bu biapitnak cu si. Khrihfabu i ministry lakah tu kan chim bantukin soul winning thlarau tlau va tlaih hi biapi tuk biapi bik tiah kan timi va si kaw. Nihin ah hin mission rian zong kan ṭuan cio hna i cun thlarau tlau tlaihnak caah lam phunphun kan hmang hna i cu lakah Laitlang i kan hman bikmi si rua tiah ka ruahmi cu crusade va tuah le camping va tuah hi si. Hihi a sau tuk cang i ko holh cun yo tua ti cu hi mah lawng hi khi pungte bantukin a kal cang i ni biuha a ṭha deuhmi a dang hna um kho hnga maw? I Laitlang ah kan hman bal theng lomi ni biuha a dang hna um hnga maw? Cun lamhla i ramthar i rian kan ṭuan tikah hin lam kan cawhpiak hna, tikhor kan cawhpiak hna, sizung hna va sakpiak le hi sikhan te hna va tuahpiak hi bantukin he tiah ṭan lak cio si i sianginn hna va sakpiak ka tuah cio si i nain a bia hi kan thlah ding zat in a thlah lomi hna khi kan thlah lomi hna khi ka lawhter i hi hna hi a bia thlah manh loin kum hnih kum thum chung khi khiti khin phunphio hi rian ṭuanpi hna usih law kan i lunghmuih awk si hnga maw Pathian rian kan ṭuan tiah. a si hrim. Na biahalmi a ṭha taktak i Khrihfabu hi a crusade le a camping rumro in kan kal ahcun caan sau a kal kho lai lo i cun kan fa kan nau zong hi vei a hmaanmi cawnpiaknak kan kalpi kho lai lo. Cucaah cun cawnpiaknak phun cang phun dang te le nilan phun dang te cu kan kawl a hau tiah ka ruah caan a cu hrimhrim. I a ṭha bik cem cu kan church school, kan children church, kan ngakchia hna te hin khamhnak hi ṭha tein le Bible a ṭhatnak kong hi kan Sunday school te hin ṭha tein cawnpiak u selaw tuanbia luklak va chimh. David kong, hmaizarh David, Samson kong hei ti luklak rumro khan va kal ti loin Pathian biatak te kha kan Sunday school hin cawnpiak u sih. Missionary kan tuan zong ah hin a tar ciami, upa ciami zong an um lai ngakchia an mino ten doctrine Khrihfa Christian doctrine Khrihfa doctrine hi a ṭham tein kan cawnpiak hna lai. Cuti kan cawnpiak khawh nak hnga ding caah siaurawl kan va talhmi kan va tarhmi siang an sakpiak a hei ti lam hei cawhpiak tu kha cu hei kan dawn hna seh kan hei ti bia kha si. Kan i tinhmi cu Pathian biatak a muru te kha kan mission field zong hin chim bak ding si. Cun theihter bak ding si. Cun kan Sunday school zong hi theihter ding si. Cu lawng si loin Laimi lakah cun crusade camping lawng cu kan tuah i Bible study hi kan chambau tuk i ramdang i Bible study an tuahmi a ṭhat ning le kannih Bible study kan fuam lo ning hi khuaruahar taktak si. Bible study hna hi kan fale hna hi tuahpi hna u selaw a cauk ning tete in cawnpiak hna u selaw ti hi kei kei zong ka duh ngai ve. I kan i cawnpiakmi cu hlan in kan kal kan in kalpi tawn nan pa le eh kan ti nan u lei kan in kalpi hna mi hi cu keimah lei la zong hi ka lung a tling lo. Cun a thiam zong kan thiam lo. Fiang te ti ko lo hi kan thiam bak lo. Cucaah cun kan thiam lomi kha wan khan hau kan ti khawh lomi kha kan ti kho lo ti kha hau. Cucaah cun cu hlan i kan i ṭhithruai ning cu kan tlip bak lo si ko ti kha kei zong ka hmuhmi si. A ṭha a ṭha kan i lawm vei ah camping crusade hi Laitlang ah kum zeimawzat keimah ka hngalh tawk chung hmanh ah hin kum 20 chung dengmang kal le ti usilo mu kum 20 hlan zong ah khan a rak um pah lai nain a biapi cem kan kalpi chung caan hi kum 20 chung si lai tiah ka zumh i kannih Laimi cu idea ngei lomi kan si. Kanmah te hin thil thar zeihmanh Lairam hin thil thar a chuakmi pakhat hmanh ka thei lo. Kanmah hrimhrim hi kan thluak a pit i idea thar pakhat hmanh thil thar a pur ngam lomi kan si. I asinain ramdang tete an cawlcangh ning ka va hmuh tawk tete ka hei chim si ahcun Mirang te hna cu hunting ministry te hna an nei. Hunting ministry ti cu sakah thiam tukmi pawl khi biakinn an phan duh ti lo i ramvah an sawm hna i maka ram an vah pah ah khan thawngṭha an chimh hna. Cun cowboy ministry te hna an nei, cowboy chat te hna an nei. Cowboy chat ti cu khi cowboy saṭa le ummi pawl vialte kha biakinn ah suit and necktie he an phak bal lo caah anmah tu khan va fuh hna i an pastor zong kha cowboy design khan an um. Cowboy design khan an lenglei cu cowboy design khan an um nain an chunglei cun biatak kha an ṭanh. Cu bantuk cun ramdang lei ah cun thlarau tlau tlaihnak hi a phunphun mi kha lam phunphun kha an kawl i kannih zong mah kha lam phun pawl kha kan kawl ve a hau ti kha tuzan ah tawite van chim ka duh i zeizong na zeizong na kan kawl lai ti kha cu caan saupi chim ahcun chim awk um hnga nain camping le crusade kha a hlawhtlin rihnak zong kum zeimawzat cu um ve rih ko lai. Asinain kha lawng kha si loin lam tampi in kan kawl ve rih a hau. Biakinn a phan bal bak lomi crusade le camping tuah len zong i hlasa panga sawmpiak zong i a ra duh bak lomi minung tampi pawl kha mading kan hrilh ko hna si ahcun thlarau tla hoi tlaih awk a ṭhat lai lo caah camping kan tuah ko zongah kha a rami khan ra ve lai a ra lomi hna caah khan zeidah a herh kanmah le kan khua le kan ram a herh ning cio khan idea thlacamnak he sa fakpi in nan kan kawlpi chin lengmang cu a hau ko ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Cun mission field i rian kan ṭuan tikah hin lam va cawhpiak cun development pawl i va tuahpiak hi cu mission field ah hin cun nihin ni tiang vawleicung missionary an ṭuannak ah makha lawng te khan an kal. Asinain ram ṭhangcho hna i mission an va tuah si ahcun kha bantuk kha va hau ti ve lo. Asinain atu kanmah bantuk mission kan tuahnak lam zong um lomi, innsak zong a thiam lomi hna lakah khan cun Kha bantuk development kan vun tuahpiak hna nak ko nih khan Pathian bia kha fakpin kan dawt hna nak kha kan va hmuhsak hna tikah tampi ai thleng ti kha vun chim ka duh i a hmun le hma le a ti le ram Pathian rian kan va ṭuannak ningcang zoh khan a hau ko hnga ti kha tawite vun chim ka duh. Asinain India cheukhat nih cun American dollar rel cawk lo hi tlakrawh le vanpang le thir le dar lawng te ai cang ti si. Ramdang nih phaisa tampi an kuatmi fund mission fund vialte hi soul winning ah si loin zeidah ai can ti cun building ngan pipi ai cang, a rauh hlan ah kaltak dih ding lawng te ai cang ti kha minung tampi nih research an tuah tikah an tuah. I kha bantuk kan nih zong mission rian kan tuan tikah inn ngan pipi ting tam tuk tuk i va tuan kha maka kha khanak nak khan cun khi caan tawi te ca deuh te tuai deuh khan a biapi nak zawn le biapi deuh lo nak zawn kha cuai thlai thiam cu a hau ti kha atu na vun halmi ah khan vun chim ka duhmi si. Minung tampi nih cun India ram i a rami dollar hi, American dollar hi thlarau tlau tlaihnak in tlakrawh le mirang vawlei le thir lawng te ai cang dih ti si. I mate khan a si i mission rianṭuan hi hi inn va sak khi a si lo. Asinain a herh bak ko kan ti a si ahcun inn va sak zong cu ai tel nain zeipaoh te cu a zoh zia thiam ngai a hau hnga ti kha van chim ka duh ve. Khrihfabu chungtel sinak hi a biapi tuk i cu Khrihfabu chungtel kan si cu a biapit bantukin chungtel kan sinak Khrihfabu ah kan pekchanh zong cu a biapi ve. Amah balte kannih kan Khrihfabu cu phaisa an ngeih ko caah cu fellowship kha fellowship hi tangka an ngeih deuh lo caah tu thla hmai thla cu hika hin pe hna ning ti i kanmah chungtel kan sinak Khrihfabu a pek loin cuka kha ka fellowship i pekchanhnak va tuah hi tah Biakam Thar nih pekchanhnak kong he pehtlai a kan cawnpiakmi he aa kaih maw aa ralkah dah ti kha vun hal ta ka duh. Pekchanhnak kong he pehtlai in ma cucu na van halmi cu vei ah tu lio Laimi lakah ṭha ngaimi si. A herh zong cu a herh pah ve commission ministry tuah ve ahcun ma cu petu um pah ve lo cun ministry cu a kal kho ve lai lo cu. Asinain a hmaan bik cu a si hrimhrim lo. I kannih Laimi cu cheuhra cheukhat a pemi kan si caah Bible nih cheuhra cheukhat a um tiah kan zumh i pemi kan si caah kan cheuhra cheukhat hi cu Khrihfabu hrimhrim ah a luh i thlarau tlau tlaihnak ding le Khrihfabu i zohkhenhnak dingah cheuhra cheukhat kan pekmi le kan thawhlawm hi Khrihfabu nih a cotin hrimhrim awk a si. Kan chiat kan ṭhat zong, cun kan lunglawmh kan ngaihchiatnak zong Khrihfabu nih a co dih awk a si. Amah belte kha bantuk ministry tete va tu bawmh kan duh si ahcun cheukua tangmi chung khan kan va bawmh khawh hna si le kan va bawmh hna kha zeihmanh a sualnak kha um lo mi bawmhchan paoh cu Buddha bata kan va bawmh zong ah zeilo ngakṭah kan bawmh zong ah nuhmei kan bawmh zong ah bawmh kha cu kan ti khawh tawk kan cheu bawmh kha cu a ṭha ko. Asinain kan cheuhra cheukhat le kan biapitnak vialte khualeng ah chuahter i kan mitthli tlaknak le kan ngaihchiatnak tu Khrihfabu nih an kan fimhlawm te dingmi tiang hmanh khi vawlei thluak a hei tuak hmanh ah khin a ṭea theng lo. Cucaah cun Khrihfabu cu kan thawtnak bik khi Khrihfabu nih ei awk si. Kan fimnak dihlak zong Khrihfabu nih ei awk si. Kan ngeihmi dak i a ṭha bik zong Khrihfabu nih ei awk si. Khrihfabu cu kan lunglawmhnak, kan ngaihchiatnak, kan sifahnak, kan ṭhatnak, kan chiatnak a kan bultawltu le a kan dohkhettu a si caah hi hi kan thinlung dihlak in Khrihfabu ah hin kan i buk awk a si ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Cun dang pakhat kan kai ṭhan lai i membership kong tu kan vun chim i Khrihfabu pakhat i min hei i pek ve membership va luh ve hi a hau theng maw? Bu pakhat khat he identify vai tuah ve hi hau theng maw? Ka kip hi AG zong ka bu hei ti ko usih. Cun UPC zong ka bu hei ti ko usih, Baptist zong ka bu hei ti ko usih law kan i pumhnak paoh kha ka bu hei ti ve ko usih law palhnak um hnga maw? Khrihfabu member ngeih hi a biapi taktak i biapi bakmi si zei he dai lo ti cun innchungkhar khar rep te ngeih he khin ai lo. Khrihfabu na ngeih lo a si siah cun tadawngsa he na nun ai lo lai ti khi kei nih cun ka tahchunh hnga. Hi tadawngsa zong rawl ei ve ko, cun cingla rualchan dawtu zohkhenhtu tete an ngei ve ko. Cu bantuk cun Khrihfabu set na ngeih i tlun inn na ngeih lo, hihi ka unau, hihi ka ngaihchiatpimi hna, ka lawmhpimi hna, ka hmuhmi te, ka chiah venak, ka herhbau tikah a ka bawmtu timi Khrihfabu na ngeih lo si ahcun tlangval vakvai tarawngsa timi biafang kha cu a fak deuh nan ti sele tlangval vakvai khi hi hopo i a sinpitnak paoh meikhutnak paoh i rawl a va ei menmi ah khin kan lo hnga ti hi keimah nih ka hmuh ning si. Cucaah cun na zoh na zoh lai na zumhnak bak he ai khatmi Khrihfabu bak khan hram hnget tein na um lai. Cu na umnak Khrihfabu ahcun na thinlung na thazaang dihlak kha ṭhum in cu Khrihfabu hmang cun Pathian rian kan ṭuan ding hi nihin velngeihnak chan i rian ṭuan ding cu si ti kha tawite van chim ka duhmi a si. Mah cu nan biahalnak cu a zar ngaimi biahalnak si tiah ka ruah i zei ruangah dah makha bantuk member kha kan um tawn ti ahcun kan zumhnak le kan Khrihfabu zumhnak aa keih lomi ah kan um tawn caah khan kan zumhmi kha dang, Khrihfabu nih a kalpimi kha dang, kan Khrihfabu zumhmi kha kan kalpi kan zumhmi si ṭung lo tikah khan rawl ṭhawn in kan vak. Cu tikah khoika paoh kha ka pum a za ko, Pathian ka thangṭhat a za ko, Pathian thangṭhat pei a ṭhat ko cu ti hrawnghrang in kan lungput a si caah khan a si. A ngaingai cu atu lio Laimi lakah kan i a chuak pahmi cun ka khuaruah zong a har pahmi cu a kan pom hrimhrim lomi Khrihfabu ah hnangam ngai in kan um kan, kan um i thawhlawm zong kan tho fawn lo zeihmanh kan i teltum fawn lo asi a member lawng kan um i kan riantuannak cu an kan dohmi Khrihfabu Khrihfabu nih a duh lomi kha kan va tuan fawn i cu bantuk member si cu zeitindah kan duh hnga ti zong hi ka khuaruah har i na zumhnak he ai keihmi te Khrihfabu an tampi ko i an um ko i cu ti ahcun va um bak ding kha si cu. Tacun kei cu ka hmuh ning cu Khrihfabu cu Jesuh bak si. Jesuh nih Khrihfabu cu ka pum si ti bantukin Khrihfabu Jesuh pum a si tikah pum ahcun a ṭeng nge um i kan nih kan kut thei kan ke thei bantuk kan hna bantukin Jesuh Khrihfabu ah member kan simi hi Jesuh pum ah kan i peh a si te kei cu ka zumh i Jesuh i a thil ti khawhnak cu Khrihfabu ah a ra i Khrihfabu in kanmah ah a luangmi a si caah Khrihfabu member tling si hi a biapi taktak i cun Khrihfabu member si hi zeitluk in a biapit ti ahcun thihnak thlarau thihnak nunnak he pehtlaih tiang khan a biapi tuk ah ka ruahmi si. Zeicah ti ahcun Jesuh pum a si caah khan a si tiah khan kei cu ka hmuh i a biapi tuk hringhran. Member ngei huaha lo i vah veih cu phaisa kawl deuh si ko. Tam deuh cu min min kawl, thangṭhat kawl. Ah, makha deuh kha si ko. Ṭha tuk. A hmuhnak kaun kan ti hnga maw? Member i um ko tung i ai pum zong ai pum bal lo, cheuhra cheukhat zong a pe bal lo, thawhlawm zong zeiti hoi ne zeihmanh a tuah bal lomi member kate member tling ah cohlan awk an tlak maw tlak lo timi ta. Makha a kut thei le a ka thei a thimi pa bantuk khi si. Kut thei le ka thei thi cang hnu khan cun zeihmanh kha ai pe pum cu ai pe ve ko ai thlai sawsawh. Makhan ai thlai sawsawh. A um ve ko nain ai thlai sawsawh i a thi. Cu ve bantuk cun ha a zeng kan ti a kut thei kut thei thi hi um cu. Hi kut thei le ka thei thi hi um cu. Kha bantuk kha si. Cucaah cun Khrihfabu member ah kan si ve i pumh zong kan pum ti lo, kan chawva zong kan pek ti lo ah khan cun khakha cu a zawt a si lo le a thlarau kha a thimi maw a rak si. Cucaah cun mithi cu zohkhenh cu kan rian cu Khrihfabu cu te kan zohkhenh ko lai nain ngaihchiat awk ngaingai cu si. Cun Khrihfabu chungah hin sualnak pakhatkhat a tuahmi pawl hi Laitlang ah hin va chimhhrinh ti bantuk khi a um tuk loin ka theih i cun member in va ṭhawl ti bantuk kha ka hmu theng lo. Baibal chungah cun a sualmi um si a si cun va leng u, va cawnpiak u, va au ṭhan u ti. bantuk tete khi a a nuah a ngaih duh lo si ahcun va ṭhawl uh ti bantuk tiangtiang khi um. Khrihfabu cungah hi bantuk nawl a ngai lomi pawl hi Khrihfabu i bawi phung a si maw a si lo le lungsau te khi ti hin maw kan zohkhenh peng ko lai zeiti bantuk in tuah ah a ṭha lai. Church discipline a si. Cathiang nih a kan hmuhsak ning ahcun Khrihfabu chung i misual misual ti tikah voikhat te va tluk tak nak nakin a sawh deuhmi hi ngol hngal lo i a tuah hmun peng a tuahmi sualnak hi Bible nih a sawh duh pengmi a si. Tahchunhnak ah voikhat te va tluk va rilh sual khinak nakin punghman te i a cinh tiang ngei i tuahmi kha a chim duhmi a si. Kha bantuk Khrihfabu member lak Khrihfabu chung i kha bantuk member kan ngeih a si siah cun member chungin chuah a si hlan lo kan member vialte kha tap dih u tiah Paul nih Korin khua kha thazaang a pek hna. A sullam cu chuah hrim u tinak kha ziah nan kan chuahpiak hlei cang lo ti sandah piah u tinak tabaw khi si. I asinain Laitlang ahcun kan ti ngam hna lo hi teh aw. Oh hmanh nih kan ti ngam hna lo. Zeicahdah kan ti ngam hna lo tiah cun ai ruang te hin hmanh hi zumhnak ah a ralṭhami Khrihfabu hi makha tiang kha khi kan um lo kan ti ko lai ta. Tahchunhnak ah kan Khrihfabu in pakhat zu a ding pengmi pa kha a um a si siah cun maka kan va chimhhrin duh lo kan va chuah a si siah cun hlak tiah bu dang ah va kal lai. Bu dang nih khan Bawipa nih member thar a kan pek an ti thla rak cam lai. Cu bantuk cu an ti siah cun an ral ah khat lengmang khan a si tikah ahote Khrihfabu hmanh nih hin ralṭha tein Bible biatak derh in member thianhlimnak kha tuah si lomi hi a poi ngaingai mi si. Ka hmuhnak ahcun hmailei ahcun hi nakin a pawh chinchin lai. Hi kan ṭhawng chinchin lai ti khi si lo khan hi nak khan hi kan ti chin lengmang a donghnak ahcun pastor pawl hmanh hi duh paoh in um pah bu khan pastor ṭuan khawh caan a phak te kha um te ko lai. Cucu Khrihfabu cu Laitlang lawng si lo vawleicung pumpi Khrihfabu a kal ning hi mah ti deuh khan a si. Cu tikah Khrihfabu hi a der chin lengmang ramram khat ca lawng si lo vawleicung pumpuluk i ummi Khrihfabu a derthawmnak a thurhnawm cangnak hmelchunhnak cu si ti kha vun chim ka duhmi si. First discipline kong he pehtlai in tun chim in tu tiang cu discipline kan tuah ngam lo bu dang kan chuah tak sual lai ti hrawnghrang bu dang nih an rak lawmh tuk sual lai ti hrawnghrang kan si i bu kip hi ṭangṭi usilaw ṭhahnemnak ngei ding hnga maw ṭangṭi usilaw kha nan bu pakhat khat a rak rat tikah kanmah sinin silole kanmah sinah nanmah sin a rat tik zongah a rak um cianak Khrihfabu i pastor pa nih ṭhauhkhansa rak ṭial lo ahcun a rak i put lo ahcun rak cohlang cio hlah u ti bantukin atu Hakha kan ti si ahcun HCMF ti bantuk kan ngei hna i khitikhin ṭangṭi usilaw Khrihfa kan sinak hi linte kan i celh lo deuh hnga maw? Keimah ka zumhnak kha bantuk bylaw phun khan cun kan awng min lai tiah ka ruat lo. Zeicahtiah cun a khua cu ka vun chim lai lo kai cinken ko nain khua pakhat ah zu dingmi le zu hoi a sami paohpaoh kha kan in chuah hna lai ti si. Ei zu hoi sami le zu dingmi kha hung tam nawn tikah maka zu hoi a sarmi le zu ding pawl nih khan Khrihfabu an derh ve hnik. Mah takhan a si tikah Khrihfabu hi mah kha bantuk awng rak phih dihnak nih khan a rak remh rua lo tiah ka ruah keimah ka hmuh ning ah Bible ka hmuh ning ah cucaah cun a si khomi cu kanmah Khrihfabu hin hei thawk u selaw ei kanmah Khrihfabu khan thawk u selaw member zeimawzat cu an va tlizam ko hnga an va tlizam ko hnga nain kum nga kum hra hnu ahcun mifel Pathian minung nih khan maka Khrihfabu kha an rak panh ṭhan lai. Asinain makha tiang kha nan va ngamh hna lai lo i si. A tawinak in. Kei cu atu hnu kum thum li ahcun hi kan thok lai ka ti. Khrihfabu ah hin kan thok lai. Kaiza kan thok lai ti ahcun kan thok lai mi hi a phuah lawng khan kan thok lai lo. Kan zo lai i ai ning cang lo kan timi hi crusade ṭha tein kan tuahpiak lai. kan cawnpiak lai, thla kan campi lai, a thla in maw a kum in maw caan kan pek lai. Cu hnu i kha kan in cawnpiak cang i zeidah na lawh kan ti lai i a ngeih ai thlen ti lo i amah ning peng a si ahcun bye bye kan ti ko lai. Leng ah. Oh, leng ah. Nang cu khika le hrawng te khin rak vel tawn ko ti hrawng hrang khan kan ti ko lai i cucaah cun kha nih khan zumhnak kha kan dirpi kan dirpi si. Zumhnak kan dirpi ahcun aho nih a kan dirpi ve lai cun Bawipa nih a kan dirpi ve lai. Pathian kan lakah a dir lai caah khan kha misual kha amah kan dawt lo si loin kan dawt tuk ko bu te ah khan Khrihfabu kha kan dawt deuh. Amah nakin Khrihfabu kan dawt deuh. Khrihfabu tlukrilhnak a si peng ko mi kha cu kan cawm keng kho lai lo. Cucaah cun atu hnu kum thum li ahcun Khrihfabu kan thok lai ka ti ko. I kan i cawnpiak lai kan thok lai. Cun kan chuah ko lai. Cun a kan duh lo ti le bu dang an va kal si le Khrihfa pi an si ṭhiamṭhiam ko cu va kal ko hna seh. Makha tiang kha ruah hau. Hi Khrihfa lo an um lo, Buddha mata an kal lo, Muslim an kal lo, zeidang an kal lo. Khrihfa an kal ṭhiamṭhiam ko lai. An rak an rak fim ve ko hna lai makha. A poinak um lo, ṭih ding um lo te cu ka ruah. Cucaah cun Khrihfabu hi fel chin lengmang in um seh, dawh chin lengmang kan um seh kan ti si ahcun cawnpiaknak fakpi neih thiam ding. Pahnihnak ah cu cawnpiaknak a ngai ti lomi cu phung nih a zulh ding kha kei cu ai tlak ko tiah ka hmuh ning si. Khati kan kal ngam si ahcun a ṭha te hrimhrim lai i lawlaw se i leshi ummi member pawl kha cu an ngaihchiatnak zong tampi lai. Nain kum nga kum ruk hnu ahcun a ṭha ngaingai lai. Church history kong nan vun chimmi lung zong a vung leng i pakhat te ka vun hal ta hmanh lai i Khrihfabu hi lenglei doh dohkalh dohnak nih mah a hrawh deuh i chunglei in a chuakmi buaibainak nih dah a cheuter deuh a hrawh deuh timi kha vun kan fian piak u law. Aw na ti bantukin Khrihfabu hi ral pahnih a ngei i ral pahnih kan hei ti lai i ral a rat ning pahnih um i chunglei ral le lenglei ral si. Khrihfabu tuanbia zoh tikah a tam deuh cu chunglei ral nih Khrihfabu hi a cheu a buaiter tawn. Sinain lenglei ral zong nih cun a cimit lak i a tuahmi bu zong tampi um ve. Tahchunhnak ah Europe lei hna kan zoh si ahcun a hlan i Paul nih ca rak kuatmi Khrihfabu ṭhawngṭhawng vialte kha atu cu an cimit dih cang. Zei nih dah a cimit dih ti cun Muslim nih khan an ṭhuat na Muslim nih khan an lak dih cang hna i Khrihfabu a ci lo lak i an tuahnak khua le ram kha an tampi. Asinain kha bantuk pawl hna kha cu Pathian program hnatlaknak zong a va si lai kum tampi hnu a va cangmi si. A tambik Khrihfabu nih ai tlukpimi cu lenglei in a rami zenkuan, lenglei in a rami dohkalnak nakin chunglei i cawnpiaknak hmaan lo nun thurhnawmnak nih hin Khrihfabu hi a hrawh cem ti hi chim ka vun duhmi si. Lenglei nakin chunglei si. Zei dai lo cun thingkung ngan bik hi lenglei rami thli le ruah nih a phur lo. Zei nih dah phur ti cun a chung i pukawng nih khan ei ei i a tha vialte cha dih hnu a pur bantuk khi si. Acun Khrihfabu i kan i ralrin cem hnga dingmi cu cozah dohnak nakin cun midang zum lotu nih an kan dohnak nakin kanmah chung i biatak bak i lungkhah lungnget tein um nunthiannak ngeih i dawt cikcek i kal kha Khrihfabu damnak cu biapi bik cemmi si phaisa zong a rak si lo. Church discipline kong ṭheo ah khan church discipline kan tuah tikah hin mi pakhat khat Khrihfabu nih tuah awk a si lomi a tuah sual ruang le a pehzulh lengmang ruangah kan chimhhrin i a donghnak ah leng kan va chuah tikah khan Jesuh zia ken lo hna lo hnga maw misual daw lomi ngaihthiamnak ngei lomi hna kan lo sual hnga maw khakha an i kalhnak um lai maw? I kalhnak um lo atu i kan i tahchunhnak ah ka kan Khrihfabu chungin member pakhat hei ti usila ngol loin sualnak pakhat a tuah i leng i kan va chuahmi khi amah kan dawt lo ca khan si loin kan lungput cu kan dawt tuk ca tu a si. Ka fapa sual tikah fungfek ka tukmi khi vei varok va cat seh tinak ka si loin ka tuknak khan i ngaichih seh law ra kir seh ti kha kai tinhmi kha si. Cucaah kan Khrihfabu chungah minu mipa pakhat nih ngol hngal loin sualnak pakhat kha ai tlaih peng i Khrihfabu nih kan chimhhrin a si siah cun mah kan chimhhrinnak kha a ning zong ai zahpi ko lai. A ning ai zahpimi kha a nun remhtu ding a siseh ti kha kan tinhmi cu si. Cun a nun ai rem khawh bak lo a kal peng a si siah cun amah bantuk i a kalpi hnga dingmi member dang vialte kilvennak ca khan amah kha kan pheuhnak kha si. Cun membership kong cu kha bia kha vun start rih selaw e dang deuh kan vun kal ta lai i tucu i ṭhithruainak lei ah sisehlaw nihin ah hin Khrihfabu denomination tampi kan um i cheukhat cu local system in a kalmi kan um. Cheukhat cu centralization in center in tlaih dihmi pastor zong center in khanh i khuakip ah chiahmi transfer tuah le phun kha a si i Biakam Thar Khrihfabu kalning le Biakam Thar i Khrihfabu a rak dirka in an kalning ah hin zei deuh hi dah biblical si deuh lai tiah nan zumh? Bible ka hmuh ve nak ah hin centralization i a kalmi Khrihfabu hi Bible ca chungah um lo. E nan hei ti le nan hei ti men laimi cu Khrihfabu dirka te si caah zung hna an phoih kho lo i si lai. Ti zong khi khattelei cun na ruah zong nan ruah sual lai nain Khrihfabu zeimawzat a rak dir ah hin anmah te lengmang khan an rak dir. Apostle pawl nih a tam deuh cu Khrihfabu an derh i Khrihfabu an va derh ah hin caan zeimawzat an caampi hna i anmah lila nih khan mah kha Khrihfabu i pastor ṭuantu hnga ding kha an chiahtak lengmang hna. Mah cun anmah te khan Khrihfabu a rak kal. I asinain harnak an ton tik tu ah khan Jerusalem cu upa bikmi Khrihfabu a si caah harnak thawngpang a theih tik tu ah khan annih ta le annih ta kha va khawmh i thawhlawm va khawmh i mi har mi sa va bawmh kha cu a um. Kha cu nun hrawm kha cu um nain administration ah annih hi Jerusalem Khrihfabu hi a dir hmasa bikmi ṭhawn zong ṭhawng bikmi si amah aw in kan kal awk si timi pakhat hmanh um lo mah kha localization kan timi cu si. Cun Khrihfabu cu amah te khan khi ai ṭhithruai awk si amah tein a cawlcangh awk si ti kha local localization tiah kan ti duhmi a si siah cun mah kha Bible nih a kan hmuhsak ning a si. Asinain local in kan um phat ti nun hrawmnak ngeih lo kha Bible nih a ti duhnak a si hoi fawn lo. Khrihfabu ṭhawng deuh nih Khrihfabu a der deuhmi kha chaw le van he si kho tawk tein i bawmh i chanh peng a si nain va uk va pennak ah khan kan bawmh chanh pat hna kannih kan ngan deuh holh hlah u kanmah duh nih ti bantuk pawl awza va ngeih hnawh kha cu Bible a um lo ti kha tawi tein vun chim ka duh. A donghnak ah tahchunhnak fianter ka duhmi cu innchung khat ah pa panga chuakmi kan si inn dang kan chuah cang hnu ahcun a kan hringtu kan pa nih khan a caan ahcun a kan hawikomhter lai nain kha unau rual kha khuasak tintuknak anmah bing te nawl an ngeih bantuk khi si. Asinain pa khat hrin unau an si caah a caancaan ah rawl an dum ṭi lai. Mah kha Khrihfabu um ning cu si. Cucaah cun khika Khrihfabu le Thessalon Khrihfabu le Korin Khrihfabu le Galati peng ummi Khrihfabu nak anmah bing te cio in an um ko. Asinain harnak nih a den hna si ahcun zumtu lawng te an si caah khan an ngaihchiah tu khan an i ṭanpi tawn hna, thla an i campi hna ti hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si ti kha a tawinak te vun chim ka duhmi a si. Cun minung tampi nih Biakam Hlun Jew Israel mi hna an i hruai ning le Biakam Thar hruai ning hna kha an tahchunh tawn i mah kha nan tahchunh paohpaoh si ahcun Israel mi hna cu siangpahrang kal in pen kal cu Israel mi vialte hi siangpahrang nih pei a hruai hna cu cu siangpahrang nih a hruai hna nak cu Jesuh hmanthlak kha pei hi a rak langhtermi si cu cun khi ai lo lo. Jesuh hmanthlak in a langhter ve cun thlarau tu kha kan siangpahrang si hnga i local i kan umnak hin cun nawl pakhat le pakhat kan i ngeih awk a si lo ti kha local um ning tawi tein vun chim ka duhmi si. Laitlang ah hin Khrihfabu khuate hna ahcun pastor mah tein zoh kho lomi an tampi, a pe kho lomi an tampi. Khi tikah a ngan deuh nih cehkenh le bawmhchanh an hau i cucaah cun local in dir cio nanmah te cio nan pastor zoh u ti ahcun a ngei kho hnga lo ding men tampi caah khan centralization hi Laitlang boruak a chin i zoh tikah hin a ṭhat hna ṭha deuh maw asilole Bible ah um lomi pi vun hman i vun kalpi ah hin a poinak um lai maw? Si nihin zong pastor pa pakhat he bia kan i ruah i zeidah peng in Khrihfabu nan dir ka ti khuatelei admin kan kan thawh kho lo ee ti pastor lahkhah kan i pe kho lo ti Khrihfabu a dir hnawhchan hi pastor lahkhah pek khi si lo. Kan focus kha a luai cu Khrihfabu a dir tikah hin oh ziah Khrihfabu nan dir atu cu pastor pakhat kan lak kho cang makha hmaan lomi khi si. Khrihfabu a dirmi hi pastor lahkhah pek ruang ah si loin cawm awk an um ca tu ah Pathian nih pastor a hei thlah hna khi si awk si. Cun Laimi nih kan thinlung a um seh ti ka duh ngaimi cu ramdang hna cun tampi um i khi mah tein thlam i sak i Pathian rianṭuan timi kha um i tent making ministry ti khi um i anmah te khan Paul nih khan thlam ai sak amah tein zei thlam dik a sak cu a hme deuh te khi si dawh a si mah kha thlam a sak i a zuar lengmang. Mah tikah Khrihfabu i church planting a tuah chung vialte hi Paul kha amah tein ai cawm peng. Zan ah khi khoi maw caan lawng ah khan thlam sak dawh khi member sin khan zeihmanh a la lo. Mah cun hei si kho selaw ti kan pastor pawl zong hi a si khawh a si ahcun nanmah nangmah te nei cawm khawh a si ah khan cun Khrihfabu phaisa pe kho lomi hnahnawh lo te khan pastor tu kha ṭuan u selaw kha bantuk hna kha va um kho seh, kha bantuk lungput zong kha ngei kho ve u selaw khuatelei pastor hna cu lo an thlawh pah ve hna khi kei cu a sual khin ka hmu hrimhrim lo. Member vialte lo an thlawh dih tikah lo a thlawh ve awk kha si ko. Lo a thlawh khawh ve caah a lahkhah te tu kha tlawmten a hmuh ve mi kha um tumi a za ko. A bik ah cu a kan cawmtu cu Pathian a si caah Khrihfabu dir tikah hin pastor lahkhah hawizat kan pe kho lo i ei Khrihfabu in kan um awk so ti te hna kha a si awk so ti khi kei cu piongpian in ka hmuh ning kha si. Asinain maka kha pakhat a pahnihnak cu Khrihfabu ngan deuh le fa deuh kan um tikah ai hawikommi kan si a si cun bu ngan nih khan bu fa kha tlangtlang bak ding khi philh bak lo ding tu kha bu ngan deuh nih khan kan si awk kha si ve hnga ti kha chim ka duhmi si. Sinain phaisa kan in bawmh pat hna hei ti hei uk phun kha centralization cu si hnga kha a si awk cu fawn hnga lo ti kha ka vun hmuh ning a si. Nihin Khrihfabu i a bik in kanmah Baptist pawl mu Khrihfabu i rianṭuantu kan i lak tikah hin EC asiloah general meeting tuah i vote pek in tikhin lak si a bik in pastor hi ti si a dangdang rianṭuantu zong si ṭhiamṭhiam. Cucaah hi ti kan kal ning hi Bible ning si hnga maw? Bible Biakam Thar kan zoh tikah hin Khrihfabu nih vote an pek i pastor an khanh timi hi ka hmu bal lo in ka theih i hihi a si hnga maw? Zeitindah Bible nung dingpi kan kal hna si sual hnga maw? Thawng nih vun chim tuah seh. Eh, na chim duhmi cu Khrihfabu chungah pastor kan lak tikah vote kha zeitluk in dah ti Vote in maw lak ding si silole pastor khinhtu ding dang hna um kho maw? Si, pastor kan lak tikah hin atu cu a kan chimh cang bantuk khan local lawng tein um ding um ding um kha Bible ning a si deuh tiah kan theih cang bantukin pastor kan lak tikah hin Khrihfabu nih a hmuh i a zoh i a pastor lak awk a herh tiah a ruahmi cun pastor si awkah Bible ningin a tlam a tlingmi kan ti lai cu a tlamtling bik cu um lai lo nain a naih bikmi a kan cawmkeng kho dingmi a simi cu Khrihfabu nih a chuahpi lai i aw Khrihfabu nih lak awkah kan hna tla ko tiah an ti si ahcun mah cucu Khrihfabu nih a khiah awk si ko ti khan kei cu ka ruah. Zeicahtiah Khrihfabu caan a si caah khan. Sihmanhsehlaw zeimaw caan ahcun Khrihfabu nih mission kan va tuah maw, silole evangelist kan tuah maw, thawngṭha kan va chimnak ah Khrihfabu kan va dirh a si ahcun, a va dir a si ahcun, cuka hmun i pastor i kanmah tein kan va ṭuan i kanmah hmang in Bawipa nih a dirhmi Khrihfabu ah kanmah kha pastor kan ṭuan beh kha cu a ningcang ngai ve ko hnga. Khrihfabu a um rih lonak hmun ahcun kanmah nih Khrihfabu kan va sermi si caah khan pakhan pastor va ṭuan awk si ko hnga ti kan ka ruah. Mah caah cun Khrihfabu um ciami si ahcun Khrihfabu pastor a ngeih ti lo, a thih silole a tluk a rilh ahcun Khrihfabu member pi nih a ceih a khaan awk a si hnga, a si ko hnga ti kha ka ruah i cucu a ruat chungtu le a khang chungtu le a zoh chungtu cu committee maw zei maw ti khan a kawltu cu kan um hi Khrihfabu rian khinh ning in kei ka hmuh ning cu a ṭha ko tiah ka ruah. Pathum in kan vun leh lai. Pakhatnak cu Bible ah zeitindah hruaitu pastor rak i khinh tiin le Cun ramdang nih zeitindah tam deuh pastor nih khinh ti le Laimi te khan ka van chim lai. Bible i ummi Khrihfabu chung i hruaitu pastor, elder cu ho nih dah khinh ti cun church planter a tuahtu, church planting a tuahtu apostle nih khan a rak khinh hna. Apostle nih khan Khrihfabu a khinh a derh i maka derhmi khan a zoh i anih hi pastor na ṭuan lai ti ti pastor a ṭuanter tak i amah kha ka dang ah kal. Khrihfabu va derh ṭhan amah nih khan pastor kha a khinh tak. Cucu Bible ca chung i pastor nih khinh ning a si ti kha a tawinak tein van chim ka duhmi si. I cu bantuk system cu minung tampi nih nihin vawlei cung a zulmi tampi an um. Ramdang i pastor Khrihfabu tampi Khrihfabu tampi ka ti ve ko lai. A tlawm lak sin ahcun a tam ko lai, a tam sin tu ah khan ka hmuhmi kha va tlawm lai nain Khrihfabu tampi ka hmuhmi cu pastor Pathian minung pa nih khan Khrihfabu a derh i maka pastor pa nih khan a ṭuan khawh ti lo tikah mah hihi a ka changtu bak hnga dingmi ka dirpimi biatak a run dirpi kho lai a timi pa kha le a hluai. Man cu si ko. Man cu vawlei cung tampi pastor rian an ṭuan ning ka si. I a cingla zong khi si lo, a rualchan zong khi si lo, a zo a zo mi hi ka kene zul kho bak hnga dingmi ka dirpimi biatak a run dirpi lai, a zia a nuncan a ziaza a timi bak kha amah a run changtu amah hi a ti mah a timi kha Khrihfabu nih khan an al an al lo ma cucu ramdang Khrihfabu tampi pastor an i khinh ning a si. A pahnihnak cu America zong cu tu cu zohchunh awk tlak an sinak tampi um nain atu cu zohchunh awk tlak an si lonak tampi um cang i mah lei kam ka van chim siah cun America ah hin Khrihfabu pakhat ah pastor hi saupi in ṭuan kho ti lo. Kum thum, kum nga tuntuk khan contact in an ṭuan. Contact in an ṭuan i khi pastor kawltu committee an um. Mah pastor kawltu committee nih khan Khrihfabu kip kha pastor an hlat an hlat i a chunnak ah hika hin U Thawng ka ti seh cun U Thawng hi Grace ah pastor rak luh ah hin kum zeizat contact an dah luh timi kha um. Grace nih an rak lak tikah kum thum caan kan in lak an ti lai maka kum thum contact hodah kum thum contact a dih mah hodah contact a dih lai timi kha committee nih khan an kawl i maka an va hmuhmi pa kha an Khrihfabu khan Pathian bia an chimter. Pathian bia an chimter i a biaphaw, a doctrine, a cawnpiaknak kha a hmaan maw tiah maka kha biatak a theimi khi layman si loin ngainganji si loin Pathian bia a kher khomi committee pawl nih khan mah hi pa hi a doctrine a hmaan kan Khrihfabu kal ning ai kaih tiah an ti sin kha pa kha pastor ah khan an contact i na contact a dih maw na contact a dih cun kan nih ah hin kum nga contact kum hra contact ti khan contact kha tuah khi si an duh si le mah kha contact kha an kaiter ṭhan i mah cu zawn i Kannih kan i lak awk a ṭha vemi cu zeidah si tiah cun pastor kawl tikah hin khi mah hoih si lo khan zumhnak lei i mi a thei khomi, cuai a thlai khomi kha pastor hlathlaitu, kawltu ahcun um kha a ṭha ti kha tuchan ani cun vun chim ka duh. Cun Laimi tampi nih pastor kan i lak ning kha a donghnak ah hi the most unbiblical method of appointing pastor ka ti lai i Bible ning a si lo cemmi pastor lak ning. Kan pastor senior nawl ngei nawn ka si siah cun hodak lak dah kan khua kan ram lahkhah ei ve se ti bantuk kha mah kha kha Laimi nih pastor kan i lak cem mi si kan khuapa si ve seh kan pengpa si ve seh kan Khrihfabu ah hin keimah upa ka ṭuan chungah kan khuami pakhat tal ka tenh hna lai ti bantuk zoh law keimah upa ka ṭuan chung bak ah ka unau ka cingla tal kan Khrihfabu i rianṭuantu ka luhter khawh lo cun ti bantuk kha Laimi lungput a si tikah khi Laimi hi cu Bible he kan i hla tuk Bible kong nan kan hal ah hin Laimi hi cuai vun thlai cun si hi a vang ngai ngai si a vang ngai ngai i vei keimah keimah bantuk ti cu a ṭha deuh lo i ka vun zuk dedeng nain ka vun chim ko lai i keimah bantuk hna hin Khrihfabu an lungput ngei u law mah cing le la rual le chan si bak lo hi pa hi cu a bia hin a hmaanmi si a cawnpiaknak a dik timi hin i zoh u selaw hruaitu bik nih khan hruaitu khatin i hruai chin lengmang u selaw a poinak hi pakhat hmanh khi um hnga lo ti kha tawitein van chim ka duhmi si. Siacun nihin rianṭuantu kan i lak ning hna hi vun ṭhinh deuh awk ṭha hnga maw ti pungsan in tuah khawh phun a si maw? Zeicahtiah unbiblical ti lai cu ning lo cang lo piin Bible ning lo piin kan kal tikah hin tu ah na chim bantukin cingla rualchan tam deuh a ngeimi nih khan piangthar lo si zong ko bu interview a rat lio zongah rit bu a rat zongah khan chungkhar tam deuh ngeimi nih cun vote pek i lak phun hi Khrihfabu caah i sivai duhpitu ṭihnungmi pakhat si tikah hin hihi thlen ding ah hin thlen khawh phun ah na hmu maw? Keimah ani cun kan member pawl hi Pathian biatak hi biatak tein thei hna selaw an hruaitu simi pastor te thlarau lei i kilvengtu hna pastor te aw-an hi fak piin i rinh i bochan kho hna selaw pastor kan lak lai tikah hin amah pastor pa duhnak ringot lawng zong cun thil cu a kal kho lai lo. Cu pastor kan ngeih laimi zong cu kan Khrihfabu cio pastor kha zei lungput le zei thinlungput an ngeih kha ai vai dan liangluang cio lai ca khan sinain a tlangpi thu cun pastor pakhat nih le a ṭuanmi pastor nih recommend a pekmi pa kha Khrihfabu nih hin fakpin a si khawh chungin khi thohkhan piak u selaw. Cun hi pa hi nan run lak awk si, keimah hnu in amah nih a run pe u zulh awk si a ti ve mi zong kha a cingla, a rualchan, a peng a ram si lo khan Pathian bia bak ah keimah ke nih a ka zul kho bak mi a si timi lungput i comment a tuahmi pa kha member vialte nih hin a tam deuh cu ṭhokhan a si law khi zakhat ah 90 hi cu ṭhokhan piak a si law. Asinain zei maw maw zei maw maw ahcun si deuh lonak tete um si ahcun cucu Khrihfabu zong nih khan ti awk a ṭha ko hnga nain a tam deuh cu lasi i rian a kan ṭuan piaktu cu hmanh ahcun amah nih training a pekmi fawinak in pastor pakhat le pakhat i training kan i pe hna i training kan i pe hna ti tikah siang bantuk cun training kan i pe hna lo nain training kan rian ṭuan ning kan hnu hmai kan kal tikah hi pa nih hin ka keneh run zulh khawh lai timi kha lungchung tein ngeih a si caah kha bantuk kha a si awk si ti hi van chim ka duhmi si. Atu keimah neu hin ahcun a chonhnak ah pastor khi thlen ding si selaw aho aho vun ti awk ah khan nihin lesi rianṭuannak ah khan khi idea tam tuk khi ka va ngei kho hnga lo. Keimah nak a ngei kho hnga deuhmi cu nanmah lesi a ṭuanmi tu kha nan va si hnga ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Cun pastor ṭuan tikah mitharpi kika mitharpi va laknak in a ṭuanmi chung tein pakhat nih training a pekmi, pakhat nih training a pekmi, pakhat nih training a pekmi i chan diahmah hi ruacang bantuk te i zulh diahmah hi Pathian rianṭuan ning ahcun khi a set kha a kal peng ti kha van chim ka duhmi si. Cun vurver vurver te ai thleng i member pawl kha cawlcang zia thiam si lai ti ka ruat lo. Cun local church pakhat i rian a ṭuan liomi pastor pa nih khan amah he zumhnak ai khatmi pa hmun dang i ummi zong si ah maw pakhat kha evangelist zong si zongah khan a Khrihfabu ah thawngṭha a chimter i kha chimter ruangah tahchunhnak ah association lei nih kanmah kan cohlan lomi a ti hmah kan piuh lomi pa na chimter ti phun in pa pa kha excommunicate tuah i phun ah chim cun phuahpiak hi mi lo i Khrihfabu i lomi pastor kha association nih phuahpiak hna hi a si awk si maw? Thawng na mah nih chim na ṭhat men lai ma ca. Chim a ṭha lomi chuak lai. Si a sullam cu local church i nawlngeihnak le association i nawlngeihnak kha compare na tuah duhmi kha si. Ya caan ahcun hi association lei i a ṭuanmi kha senior deuh a si. Pathian bia lei i a puitling deuhmi a si ahcun idea peknak kha cu a ngeih awk si ko tiah ka ruah. I a tahchunhnak ah upa deuhmi kha zung ah rian a ṭuan i nih cu senior ngaimi kha si. Sinain nizan ti ni i pastor lak tharmi kha phungchim awk zong khi a hngal huaha lo. Cun kan bu le kan ram nih hin zei hi dah dirpi ti kha a hngal huaha lo i a aumi paoh a sawm a si si ahcun cunglei khan kha a ka nau hiti i Khrihfabu chung i hitin a luhpi lengmang ahcun tiah idea kha a pek awk si tiah ka ruah. Asinain khati i vun phuah tiang cun cun a sawm cah kan phuah ti bantuk kha cu kan ngeih awk si lo ti hi keimah nih cun ka hmuh ning a si. I khanak i letwih a chiah deuhmi cu zeidah a si tiah cun cu ka chimmi zong cun zong nih cun piatana hi a phisin thlu lai lo tiah ka zumh i a hram deuh ah khan kir ṭhan a hau i ai hawikommi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding caah a Khrihfabu pi kan i hawikom hlan ah hin pastor a ṭuanmi kha kan rak i hawikom i doctrine lei ah khan kan rak i khah ta hmasa kha letwih a ciah chinchin mi kha si. Tahchunhnak ah khi masi masain pi kha kan Khrihfabu chung i pastor a ṭuan si ahcun atu na chimmi piahtana kha chachin ton khawh ka si. Atu ka chimmi zong kha keimah le keimah zong kha kai kalh ko hnga. Tahchunhnak ah a si lo le si lo pi a luh si ahcun association nih Khrihfabu kha nawl hei ngeih hnawh ding a si lo nain a chene a caan nih vun pek tik tikah kha bantuk tete zong kha a vung chuah khawh zong kha um kho men. Cucaah cun Khrihfabu nih pastor kan lak tikah hin kan u le kan pa le kan pastor le pawl he hin a luang ṭimi ai khatmi an si maw? Kan pastor te nih a rang an chim lio nih hi a ṭial timi a chimmi si ti kha ṭha tein minung kan rak lak hlan ah khan hi muisam ka ti lo, degree ka ti lo sinain a biakalpi ning a pomhlawm ning ah khan hi zakhat ah a tam deuh kan i khah hnu lawng ah hin ai hawikommi Khrihfabu ah rianṭuan ah hin a ṭha bik ti kha chim ka duhmi si. Nizan nai i US lei thawng ka theihmi cu nan thawngṭha chim khan rak ngei hna tikah ah nannih cu nan aw bak hi ai kha ti a mak taktak tian kan ti. Hi rianṭuantu pawl hi kan thiam le thiam lo nak nak khan nan dirpi mi kha ai khat dih tian kan ti. Khati kan dirpi mi ai khah mi kha ai khat in kan hmuh mi kha thawngpang vialte lakah thawngpang ṭha bik ah ka chiahmi si. Khati kan i khah peng si ahcun hi Khrihfabu hi caan saupi amah tawk tein hi hawi cu va tei lai lo nain amah ṭhawn tawk tein ṭhawng peng ko lai. Asinain anih nih phundang pi anih nih phundang pi kanmah le kanmah kha hitin kan i ti si ahcun Khrihfabu kha kar hlan zia thiam lo kho ko. Na van halmi te ah khan kei ka hmuh ning ka van chim ta ve lai mu. Kan van ceih cang bantuk khan pastor laknak cu amah local tein local chat nih nawl a ngeih lai ai lak lai a lak lai ti kha kan van kan hram kha si. Cu kan i lakmi pastor hi amah local chat pastor a si i an duhning simi an lakmi kha anmah nih a sual i an hmuh hlan lo kha ahohmanh nih phuahpiak awk si lo. Lenglei zeihmanh nih phuahpiaknak nawl a ngei in ka hmu lo. Cun kannih Baptist hna cu a hlei tein kan kan tlaihtleng paruk ah khan local church autonomy cu a sang taktak ah kan chiah tikah association luklak convention luklak nih nawl hon ngeih ding kha hi a si hrimhrim lo. Convention association cu ai thleng lengmang mi si cu a hruaitu kha ruahnak ai thleng lengmang mi kha si policy zong ai thleng lengmang mi si khani khan local church a pastor kha zeitin in a va phuah piak kho lo sihmanhsehlaw a sualnak a tinlonak a cawnpiaknak a hmaan lomi kha cu nan pastor pa hi ai ningcang deuh lo hi cawnpiaknak hi ti ti hin kan kal ding a si deuh lo ti ruahnak va cheuh kha cu a si a ṭha ko ve va chimh kha cu ṭha ko sihmanhsehlaw phuahnak tiang le vei tiang kha cu kan ngeih awk hrimhrim kha si lo kan rak ngeih sual hmanh hi Pathian program a rak um caah a si. Maka kha an rak ngeihnak kha zei a si tiah cun a dika cu Pathian program a si pinah khan vawlei lei in chim cun centralization an rak kal caah a si. Centralization ahcun maka kha maka kha si awk kha si ko. Centralization ahcun mu centralization rak hman ca khan kha thil kha chuahnak kha si. Pastor alaknak kongkau te ah khan a vun hal chap te ka duhmi cu Laitlang i pastor kan i lak tikah hin zungzal ca deuh in kan i lak. Zungzal ca ka ti tikah khan kum 70 hrawng kum 60 tiang hrawng lang kha hei lak si i hi Laitlang i pastor kan i lak tikah hin kum hme tein kan i lak si sia cun kum 20 kum 30 hrawng hrang khi Khrihfabu ṭuan ding kha si dawh khi si. Hihi Laitlang hi pastor kan i lak dan hi phundang deuh in allow selaw ṭha hnga maw? Tahchunhnak ah pastor kan i lak tikah hin khi a caan nei in kum nga ti bantuk kum thum ti bantuk contact in cun ṭham nei in i lak ui selaw a ṭha lo maw? Chan chung tiang tiang i pastor tuan peng Khrihfabu pakhat ah hin hihi nan hmuh ning zeitin a si timi te kha hal ka van duh. Mah cu pei Khrihfabu pakhat nih pastor pension kha kum 60 le kum nga lei ah kan sohter deuh ko an ti i nan ning online pei kan ngeih tuk cu ma cu soh nem nam chan ti ti zong cu kan theih cu si cu ma zan cun pastor he phuan kan duh tuk cu kan member nih hin sau tuk tuan hi pastor caan sau tuk Khrihfabu i tuan hi a ngaingai ti ahcun a rak ṭha theng lo i Paul zong nih khan a sau bik kum thum a ṭuan i ai ṭhial lengmang ko i mah caah cun pastor hi na ti bantuk khan tawi nawn tawi nawn tein ṭuan i i ṭhial lengmang i hmun dang hmun dang ka dang zongah rian dang zong va ṭuan pah i um zong hi a herh pah ko rua maw ti ka ruah i ma cu Laimi cu kan pa Laimi pastor cu tam deuh cu phungchim awk zong hi dih hmang cu Bible carel zong kan daithlang cu cu tikah Khrihfabu cawm keng kho huaha lo ve thih tiang no tein kei hei tuan i kum 20 le kum nga hrawng an hei tuan i 60 tiang hei tuan kha cu bei hi a dong kho tak ve le member ca khan cun cucaah cun na ti bantukin ṭam nei in maw asilole i thlen nawn phun in maw ti kha cu a herh pah ko rua ti kha kei zong ka ruah i sa cung te tin ti ka ruah ve hnga thei ve hlah. Bible ah cun kha bantuk khi ṭam ngei lak ti cu a um bal lo i pastor lak mi cun pastor kha an si. Pastor cu tukhal an si caah khan a turun kha amah a thi tiang kha a khalh ko hna tinak kha si cu. I mah kha Bible kha va selaw a pahnihnak cu vawleicung a tam deuh i a tlangpi in pahnih in ka vun chim lai. Atu i kan vun chim hmasa deuhmi kha Pathian mi hman pawl hi cu an chan chung bak kha anmah bak nih khan ti le rawl an pek hna. Pathian mi hman a tam deuh hi. Pathian mi hman deuh simi cu anmah bak nih hin pastor an ṭuan. Pastor an ṭuan ti lawng hmanh khi si loin anmah lawngte nih an chan chung phung an chim. I mah kha vawleicung i pastor Khrihfabu minthang i pastor a ṭuanmi hna dirhmun minthang huaha lo i Khrihfabu fa nawn Khrih minthang huaha lo a ṭuanmi tu hi contact in kum nga kum hra te khan kum hnih te khan an vak hi ni na hin pastor hi job security a ngei lo cemmi an i cang. I America ah cun pastor na ṭuan si cun e zeitik dah rian lo ka um lai ti kha pastor ko hi an rian a hmun lo bakmi cozah rian ṭuan cu pension an lak tiang a hmun. America ah cun pastor ṭuan hi an rian a hmun lo bik cem si. Palek hna an ṭuan, airport hna thil an check. Voikhat le bang cu airport ah ka thil a ka check i ka Bible a hmuh i bia kan i ruah i keimah hi pastor ka si ti. Palek uniform ai hruk i airport ah ka thil a ka check ko. A sullam cu job security kha um lo. Mah tikah pastor kan vai ma pastor ṭhaṭha hi nihin ah rian loin pastor rian ṭuan lo ummi tampi an um. Zeiruang dah si tiah cun member hi Pathian minung an si lo caah pastor khan i an vuai. Pastor le member kan i simhmi hi pastor aa chat le member vialte aa chat pahnih ai ton tik a cangmi si. Cucaah cun kanmah pastor zong hi hei thlum al usih. Member vialte zong hi Pathian minung hei si hna sehlaw thih tiang bak ai ṭhi hruai ding khi dawh Bible nih a kan duhpiak ning si cu. Hihi pa member nih a kan it sual a si siah cun kanmah aa ne chat zong a si kho men. Anmah rengreng hi misim a hmangmi Pathian minung an si lo cun Pathian minung lo tatam cu na sik deuh hna an in huat colh ko lai. Bantuk si tikah an in it poah ah hin na ṭhat lo kha si loin member lei aa nei chet zong kha tampi ai tel. Cucaah Khrihfabu hi Pathian bia bak in khat a si, thlarau khat a si law pastor voi khat ummi hi an kan simh, an kan it awk a si hnga lo ti hi keimah nih in chim ka duhmi a si, ka hmuh ning a si. Cucaah cun nihin i vawleipi nih kum thum, kum hnih ti pawl hi cu politics in a chuakmi a si. Amah rumro nih a kan uk cu zeitin si khawh lai? Tahchunhnak ah nanmah pathum hi nan kum ai rual. Amah kum rual, amah lawng senior tuan. Bible ah senior le zei um lo cu cu a laksawng si ve cang ahcun Pathian rian tuan a rian te nau rian ngan um lo i ma takhan ma tuan cio Pathian a ka hmang ma hmang lo ti kha cuai va thlai ding si ko nain mah kha position timi kha cuai kan thlai caah tham he cu he kha kan timi vialte hi flesh tisa thil lawng te an si ti kha kei nih ka hmuh ning a si. E, asinain kha cu practical ahcun kan sual tuk caah khan ni phunphun a chuak, policy phunphun a chuah bia ka si. Cun pakhat te van kai ta rih usulaw pakua tling deng manh ne chikkhat te lawng si rih ka ti cu a rak sau manh hoi cang. Khrihfabu chungah Pathian nih kan Pathian nih hin Khrihfabu cu amah ta si ko i a ven te ko lai tiah ti i zalong tein phungchimtu paoh luhter hi maw Khrihfabu him deuh lai silole tlawmpal vun strict deuh i filter vun tuah deuh ah hin dah Khrihfabu hi ngandam deuh lai? Thawng na van chim ve lai. Khrihfabu hi innchungkhar khar he ai lo kan ti bantukin kan innchungkhar khar kilven a biapit tluk tein Khrihfabu kilven biapi. Cu Khrihfabu kilvennak cu kan Khrihfabu chungah zei bia dah an chim, zei bia dah a tla ti bia kilven kha Khrihfabu kilven si. Khrihfabu cu makha ti lo khan kilvennak dang lam pakhat hmanh um lo. Khrihfabu kilven ti cu nangmah nih a hmaanmi tampi theihter i a hmaan lomi theihter lo kha Khrihfabu kilven cu si. I tahchunhnak ka chim si cun kan innchungkhar khar ah mileng si ding ka duh bak hnga lo dingmi cu kan khuan si zongah ka unau si zongah zuri zurit bu i kan inn rat ka duh lai lo. Cun kuakzuk bu i rat ka duh lai lo. Volhpamh bia ṭhalo he kan innchungkhar khar i ka fale hmai an theih ding kha lungua ka duh lo. Mah kha zei a si tiah cun kan innchungkhar khar ka kilvennak cu kan innchungkhar khar ah bia ṭhalo lut hlah seh, nun dawh lo hmu hna hlah seh ti kha kan innchungkhar ka, ka kilven ning a si bantukin kan Khrihfabu ka kilvennak ah hin kanmah nih kan cawnpiakmi hna biatak he ai kalhmi cawnpiaknak hmaan lo cu kan Khrihfabu hrim ah caan hmang hrimhrim hna hlah seh ti kha kei cu thop ah ka duhmi si. Cu hmanh ah cun thawngṭha chimtu sawm ding hmanh ah hin kei cu crusade sawm ding zongah keimah kha ruahnak hei ka hal law tahchunhnak ah ka ti hnga ding cu mino hrimhrim ka duh lo, a kum a nomi hrim ka duh lo. Khrihfabu pi crusade tuah ding ah a kum a nomi hrim ka duh lo. Zeicahtiah cun Khrihfabu kum 20 a kal cangmi kha nizan ti nih a piangtharmi nih zeitin a cawm khawh lai? A cawm khawh phung um lo. Cucaah vawleicung evangelist hi pastor saupi a ṭuan cangmi Bible sianginn i saupi ca chimmi khi evangelist an si. Kannih Lai evangelist hi nizan ti nih a piangtharmi evangelist an ṭuan. Mah cucu ramdang he a piongpian kan sinak bak cu si. Atu hin U Thawng le keimah hi evangelist a ṭuan ding kan si. Kan kum zong a hung upa, cun pastor zong kan ṭuan bal, experience kan ngeih tikah nanmah hna sin ah cun kanmah hi evangelist a ṭuan ding kan si hnga. A ruang cu pastor kong zei si kan hngalh, Khrihfabu kong si zei kan hngalh, thil tampi kan hngalh tikah khan phet sung in experience kan ngeih tikah kanmah tu kha evangelist kan va ṭuan awk si hnga. Mino deuh tu kha evangelist ṭuan ding si lo. Mah cu Mirang lei evangelist ṭuan ding. Mirang lei evangelist hi a senior deuhmi an si. Kannih lei Laitlang evangelist hi a tuih cung pastor zong zei si hngal lomi Khrihfabu zong ah ṭuanvo ngei bal lomi nih evangelist an vah tikah Khrihfabu an kan ṭhathnempinak nakin an kan sualtanpinak a tam deuhnak hi a phi cu makha si ti kha chim ka duhmi si. Ka chim lai lo ka timi na vun ka chimter cu. Oh, i kei maka kha ka mu ning bak si. Mah cun kan Khrihfabu ca le bang ahcun atu hi kum 20 dengmang kan kal ve cang i kum 20 a simi pa kha zeitin dah a piantharnak kum thum simi nih cun thawng zei dah a kan cawnpiak lai? Bible ka hal Bible hal zong zei zong a thei lomi nih cun zeidah a kan cawnpiak lai? Cucaah cun hi kei cu kan Khrihfabu crusade nan tuah tik hmanh ah hin a kum cu ka va khiak lo nain a tlangpi thun a upa deuhmi bak kha si a hau. Cu lo ahcun ngakchia tuk cu khi an ti luklak lai khi kan kan ca ṭhathnemnak a chuak tuk lai tiah ka ruat lo. Ti kha kei ka hmuh ning kan Khrihfabu ca ka ti bia mu. Kha cun dang kan kal kan vun kal cang lai i tucu online in inbox i an rak ṭialmi lamhla in biahalnak lawng te cang sehlaw kanmah biahalnak kha cu kan vun lanhtak cang hna lai. Itu hi tuzan cu online in an kan halmi kha a changchang in amah le a caan si lo zongah khan a ciah ning paoh khan ka vun hal thluahmah lai i cucu an ṭial ning tein ka vun rel lai. Pakhatnak ah Cungku, Cungku timi Facebook account in ka vun rel lai i Filipi dal li caang thum ah Paul nih nu nih thawngṭha chimnak ah an bawmhnak kong a ṭialmi zei kha dah a ṭialmi hi tinak si lai. Zei kha dah sawh duh a sawh duhnak si. Cun lamkaltu dal 18 caang 20 le caang li in caang 20 le caang ruk ah Apollos nih thawngṭha a chim ko nain fiang in a chim khawh lo caah Priscilla nih a fianter a tinak zong kha a sawh duh ngainak zeidah a si? Hika hin Filipi dal li caang thumnak i Paul nih Pathian rian a ṭuannak i nu hna nih an bawmh a timi hi khakha cu phungchim bawmh khi si loin thawngṭha chimtu pakhat a um kalnak i a herhnak bawmh khi si. Nihin ah Khrihfabu kan va tlawn tik zongah nu pawl nih nan kan bawmh. A herhmi vialte kan eidin kan ṭhuttonak kongkau i nan kan tlangtlakmi vialte kha thawngṭha kan chimnak nan kan bawmhmi a si. Mah kha Paul a rak bawmtu hna nu pawl i an dirhmun a si ti kha na vun philh lo ding ah ka duhmi si. Cun a tanglei apostle rianṭuannak dal 18nak i Apollos nih phung a chim i Priscilla le Aquila nih inn an hrilhfiah timi kha Apollos cu zeidah a si tiah cun tipil petu John thawngṭha chimnak baptisma kong lawng a theimi ka si. Fawinak in nih nih khamhnak thawngṭha tampi a thei lomi si caah John sinin ngaihchihnak i ngaihchihnak tipil innak a rak cawnpiaktu John the Baptist tipil petu John cawnpiaknak a theimi a si. Mah kha theih tawk te a vun chim ve tikah Aquila le Priscilla nih khan inn ah pumpak in makha ka u mati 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 ti Bible nih hin an chimmi velngeihnak thawngṭha pawl kha fiang deuh in an chim chap kha si. A fawinak in pumpak tein pakhat le pakhat i bawmh kha si. Cucaah nu a si nain nu a cheukhat cu Bible a thiammi tampi an um ko caah inn i pumpak te i thawngṭha chimtu a si vemi Apollos an hrilhfiah an bawmhnak kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm. A haltu zong nih zoh ko lai ti zong ruahchannak ka ngei i fiang ngai ko. Cun pahnihnak i online halmi ṭhiamṭhiam. A haltu cu Bawi Bik Cung Za Lian si i Bawi Bik Cung Za Lian hrin ṭhan lo pastor kan lak cangmi hna le nu pastor kan lak cangmi hna hi zeitindah kan tuah hna lai? Hrin ṭhan lo pastor ai lak sualmi hi vanchiat bak si. I zeitin an phuah hna si le Khrihfabu zeimawzat an kalpi lai. Mah cun Khrihfabu kha chungkhat cingla rualchan a ngeih ve lai caah a ngaihchia ngaingai lai i a biapi bik cu thla nan campi lai i a hrin ṭhan ve nak hnga ding ca le hrin ṭhan na si lo a si ahcun kan Khrihfabu in naa ngol a hau ko ti ruahnak cheutu tal kha nan um kha hau. Nang cu na hrin ṭhan lo caah hrin ṭhan na kan pompiak lo caah a Khrihfabu ah par tu na ṭuan kho lai lo i phuah cu ṭhat lo caah nangmah tein i ngol lo ṭha lo maw ti kha tiah a ṭha. Nu pastor nan lak cang i nan khanh cangmi hna tu hi cu vei zeiti ti awk kha ṭha lo i phunghram vialte kha remh dih hau cun zeidang vialte kha tuah dih hau caah fawite cun nan ti kho lai lo i hmailei tu lak ti lo ding kha nan i zuam ah khan a ṭha bik i cun nu zong nih pastor ṭuan tikah khan ralrin deuh tein mah rian deuh te kha nu ka si caah nu bu ka zohkhenh awk si child school ka zohkhenh awk si ti te kha nan rian te kha nan i theih deuh kan rian te kan i theih deuh si ahcun kha tuan kha caan a sau ko lai. Asinain tipil va pek ve le Bawipa zanriah va pek ve le thluachuah va pek cutmat le te hna kha pa rian paoh te ka tuah ve lai ti lungput in kan ti peng a si ahcun mitkemtu tam deuhnak a si. Nu cu nu rian te kha tuan i ti te khan a um ah khan piangthar a si ahcun a ṭha ve ṭhiamṭhiam ko ti kha thazaang pek kan duh. Hmailei ahcun nu cu sayamah lak ding, cawnpiaktu lak ding, Khrihfabu ah rian tampi khinh ve ding, rian ṭuan awk a tor tuk. Cucaah cun lu tlaihter lo ding le headship simi Khrihfabu pastor i a lu bik si lo ding kha cu ralrin cu nan herh ko lai ti kha ruahnak cheuh na kan halmi cungah ka van duh i ca cung te nih bet awk na ei van bek le. Chim chap awk um lo, a ṭha a ṭha bet awk zeihmanh ka ngei lo, kan i lawm. Cun a pathumnak Irish pa ti si Irish pa Australia in church chairman hi um hlah sehlaw a ṭha timi ah khan Mirang hna nih tah an hmang ve maw? Meeting chairman tiin maw an hman? Asiloah pastor nih maw chairman a tlaih chih? An i ṭhithruainak ah zohchun awk, tahchun awk Khrihfabu an kan chim chih kho hnga maw? Bible ningin a hmang khomi kan ti ko lai cu. Hi keimah i ka hmuh tawk Mirang Khrihfabu pawl ah hin church chairman tinak nakin committee chung tu ah khin chairman khin um i committee chairman tiin ummi hi tampi ka theih hna i church chairman ti khan zeitik hmanh ah khi ai timi ka hngal bal hna lo. I church chairman ti cu Khrihfabu pi i nihin Laimi kan fian ning hoi ahcun church chairman ti cu Khrihfabu cung i a lu bik pastor cung i a lu hmanh ah khin a ruatmi khi kan um tawn i kha bantuk concept hoinak kha cu ramdang ahcun um lo law law khi si. Pastor an lak cang hnu cun baka pastor pakha full authority an pek. Kha tang tu ah khan committee tete khan ngei maka committee chairman kha cu an ngei hna. I chat pumpuluk i chairman khi controlling ti bantuk pawl kha an neih in an ngeih ka theihmi hna bu an um lo ti kha vun hrawmh kan duhmi hna si ka lawm. Church chairman hi Bible zong ah hin a um lo i mu. Bible zong a um lo Khrihfabu nih hin kan phuahchommi kan ngeihmi si. I a ngaingai cu church chairman cu Khrihfa pastor he a naih bik tein pastor idea le pastor zumhnak le pastor tuannak kha le pastor a cawlcangh khawhnak ding i a naih bik tuantu ding khi a rak si tawn nain Laimi lak i church chairman cu pastor dotu, pastor kalhtu, pastor he aa ralchanh lengmang in tam deuh um tawn tikah hin si hi a vang ngai tawn i chairman cu Khrihfabu PIO in pastor he pastor a tawinak cun pastor caah cabuai sertu lakphak ti petu pastor phung a chim khawhnak hnga ding a handbag putu ding kha a si awk si. Asinain Laimi chairman cu kan ngan tuk. Laimi cha chairman cu kan ngan tuk. Cucaah cun Khrihfabu ahcun pastor nakin a cung deuh hruaitu hi a um phung si ti um awk si lo. Jesuh cu kan hmuh lo ta. Vawlei ah vawlei ah cun Khrihfabu cungah cun minung hruainak ah cha pastor nakin cung deuh hruaitu hi a um phung si lo. A um awk zong si lo. Ti kha kei zong ka hmuhmi si. I cucaah cun hmailei zong a cha chairman cu ai thleng lengmang mi si. Cun cha chairman cu pastor bawmtu lakah a nupi bantukin a naih bik Khrihfabu innchungkhar khar si te kan ti cang caah innchungkhar khar i nupi bantuk khan pastor he tarep map tein a kal lo se cun cu Khrihfabu cu pastor le chairman ah hma a ngeih ahcun Khrihfabu dam ti lonak a si. Sicun nang kan kal tarik ko lai i caan sune ding ah khan cun a sau deuh lai caah khan tawifiannak tein nan kan leh hau cang ko lai i tucu Billy Lian ti si Billy Lian nih halmi si i naite ah fellowship tahchunhnak ah Chin Christian Fellowship ti bantuk Khrihfabu lengin kan tuahmi a hman lonak nan chimmi kha kan rak ngaih i kan i fiang ngaingai. Nihin ah hin ministry a lar ngaingai i online ahcun COVID-19 chung hmanh ah a karh taktak. Mi tampi cu Khrihfabu nakin ministry kan tuahmi ah kan fimthiamnak le thazaang kan chuah deuh cang. Mission zong Khrihfabu in siloin hawikom i fonh in a tuahmi zong an um pah len. Mah cu tah a hmaan maw? Ministry tuah hi tah a ṭha maw? Kan tuah cio awk a si maw? Khrihfabu rian le ministry ah hin zei ah dah thazaang kan chuah deuh awk a si? Keimah nih a tawinak in keimah nih a tawinak in ka vun leh lai. Nihin ah fellowship kan timi cu Khrihfabu chungah hin fellowship a um bik awk a si ti kha kan hnulei ah khan kan chim cang i ka fiang cang ti caah ka vun let ti lai lo i atu vun halmi cu ministry a si. Pathian rianṭuannak a fawinak cun Pathian rianṭuan ti ka si. Pathian rianṭuan cu nihin ah Jew mi hna chan ah cun Pathian nih Jew mi hna mang bak in Pathian rian a ṭuan. I nihin cu Khrihfabu chan a si caah Pathian nih hin zeizong vialte. te rianṭuannak hi Khrihfabu in a kalpi lio caan a si. I Khrihfabu na kalpi lio caan a si. Zeiruang dah nihin ah hin ministry timi rianṭuannak hi khi tam tuk a hung karh. Tahchunhnak ka chim si ahcun Bible sianginn tuah te hna, cun nu le pa ngei lomi hna cawmkennak te hna hi ho nih dah rak tuah dingmi si ti cun Khrihfabu nih a tuah ding lawng te khi si. Sinain Khrihfabu nih a tuah dingmi rian kha a tuah lo tikah Pathian nih Khrihfabu chung i ummi hna hmang khan rian a vun ṭuan ti kha vun chim ka duhmi si. A biapi bik cemmi cu Khrihfabu nih hin a ṭuan dingmi a ṭuan lo tikah member chung khan Pathian minung pawl kha rian an ṭuan i ti khan ministry hi atu biahang cu a sining taktak ahcun Khrihfabu bak khan mission hi ṭuan ding si. Sitan Khrihfabu kha bochan awk a tlak lo caah maw, cun a ṭuan ning ning tawk in a ṭuan lo caah maw, Khrihfabu through church si loin Khrihfabu tasin si loin hawikom i komh luklak i rian mission kan thlahnak a ruang hi zei si ti cun Khrihfabu nih a ṭuan ding ning tawk in a ṭuan lonak in a chuakmi an si ti kha chim ka duhmi si. Cun pakhat te halmi si lo nain cu he pehtlai in pakhat te ummi cu nenah peng le tlang i Khrihfabu te hna kan chuahnak kan chuahnak hi Khrihfabu nih a member vialte kha equal treatment ai tluk tein a zohkhenh kho ti hna lo. Pakhat an tam tuk ca zong a si kho. Cun pastor pawl kha mah le cing le la usa kan pek ca zong a si kho. Lungleng nan um tikah khan tisa lei khan mah khua le mah ram kha an i hlam i pum a um dihnak hi Khrihfabu nih a ṭuanvo a tlinh ding tawk in a tlinh lonak in a chuakmi piahtana lawng te an si ti kha chim ka duhmi si. Hi rianṭuannak vialte hi a sining ahcun Khrihfabu aa nechet a phozartu lawng te an si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. A sining ahcun Khrihfabu khan thazaang pek, Khrihfabu khan zeizong vialte kha ṭuan ding a si nain Khrihfabu kha a ngan tuk caah maw, kan bochan khawh lo caah maw, a ṭuan lo caah maw, a ruang a phunphun ruangah khan khate khan rianṭuannak hme tete kha a hung ṭet zonak si. Zei khom hmanh sehlaw cu Khrihfabu chung i member pawl nih rianṭuannak fa tete an vun ngeihmi pawl hi an ṭuanmi vialte tal kha a donghnak ahcun Khrihfabu in a kir i Khrihfabu in a chuak i Khrihfabu in a hung kir ṭhanmi kha a si peng awk kha si hnga. Local church chungin member pakhat nih rian a va ṭuanmi vialte a theitlai kha khoika dah kir ṭhan awk si cun Khrihfabu khan a kir ṭhan awk kha si hnga. Hi church planting a tuahmi zei awng min hmuh vialte kha Khrihfabu ah khan a luh ṭhan awk si hnga ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Pakhat ka vun hal chap ṭhan lai. Atu cu Julie pa, Julie pa nih halmi si i zeiruang ah dah Lai evangelist pawl hi thlanglei Laitlang ah an ṭuan duh lo i an kal duh hnga lo. Kawl holh an thiam an chim, an rel kho. Zei ah kanmah sin lawng ah rat an duh hnga? Cun a tanglei kan i chatnak hnu ah a vun chim rihmi cu doctor pawl hna hi ramthar ah kal hna sehlaw BTH le GTH hrawnghrang nih 50 an lim ahcun anih nih cun 80 an lim hnga. U Thawng nih chim sa ṭhat lai. Na si a ṭha ngaimi hi idea U Thawng zong nih ka chim dih khan a van chim te lai. Mi hi a biahalnak hi letway a ciah ngaimi si mission pahnih a chimmi si mission le atu biahalmi hi khuazei ram ummi na si tiah cun ramdang si ṭheo lai cu a tlawm bik Malaysia tal si lai khi Kawlram lonh phot cu si kan i lawm biahaltu cung zongah kan i lawm i hi zeidah kan fianmi si ti cun Luthu nih thawngṭha chimtu an kan hmuh ning ti zong kha a lang i kan i lawm ngai. I mission field ah hin keimah zong a caan ah ka ruah tawnmi cu Laimi nih missionary kan thlah hna tikah hin zei khi dah kan thlah hna tiah cun hi Bible theihnak i atu i nang a biahal bantuk khan Bible theihnak i a niam deuhmi tlawm deuh a theimi tu kha mission ah kan thlah hna. I a sining taktak ahcun Bible a thei deuhmi hi kal khi rak si seh law cun rian kha ai lim deuh hnga. Mi kha luthuah lei nan vun ruahmi kha nan maw lo. Asinain Letway ah hin zeitindah um tiah cun sending organization ka ti lai a thlahtu a phoihsi kha a thlahmi nakin a ngan deuh a hau ti kha zei zeitik hmanh ah philh lo awk ka si. I a mission a thawngṭha va chim ringawt ah khan cun hi BTh pa nak cun doctor pa nih khan a lim deuh ko lai nain controlling ah khan maka kha BTh pa nih khan sending organization kha mission a thlahtu phoihsi pi kha zeitik hmanh ah a control kho ti lo. I hi lai hi ti Laimi te zoh ahcun thlanglei Laitlang kal ko kha rian har bik cem ah kan ruah nain practical ah kha a har bik si lo. A har bik mi cu zung a um i fan vialte kawl mifim le Pathian mi vialte city khuapi ummi minung hiti control tu kha uthong zapi nih ti khawhmi si lo cu doctor lawng si lo doctor pi na khan mi hruai thiamnak laksawng a ngeimi nih tuah phun si caah khan ah nangmah zung na ṭhutnak sau tuk thlanglei Laitlang keimah ka ṭhu lai na ti si ahcun an in cawm kho lai lo maka kha nangmah nih ka thlen cun nan thlahmi pa kha maka sending organization nih khan a cawm kho lai lo zeiti cun zung ṭhut hi a rak harmi cu si. Philip a kal khi a fawi i zung ṭhut a harmi si. Ram in ka tahchunh si ahcun nihin ram i a ṭhumi cabuai cung i ral a domi khi tattanak in a let tam tuk in an fim an san cu. Ihmah cun tatta pa khi cabuai cung a ṭhutter lo na ralkap vialte khan thi dih le. Maka kha kan hngalh lo caah khan doctor pawl kha mission ah kal law BTH pawl kha khuapi um seh nan ti tawnnak kha nan mawh lo ti kha atu hin cun na vun fiang cang ṭheo lai ti kha ka zumh. Cun pahnihnak ah ramdang i hika lei ummi keimah hi ramdang a tlawng cem pawl ka si lai i Laimi ah cun keimah nak ramdang a tlawng deuhmi hi an um si le khi mi tlawmte lawng si lai keimah zong kai tel lai. Hi ramdang kan in tlawn hna hi a tam deuh cu sawmnak in a tlawngmi kan si. A pahnihnak cu nan kan sawm tikah hin kan Khrihfabu Pathian bia kan chim seh ti sawmmi zong kan um. A cheu cu kan khua kan ram i pastor a ṭuan vemi si caah kan khua kan ram hi rak kan hmu ve seh ti i kanmah siaherhnak i sawmmi zong kan um. Cun a pathumnak cu te le fa i ka pa rak kan tlawng ve ti kha cu a um nain a tlawmte lawng a si. A tam deuh cu hi upon invitation sawm chom lawng tin a rami kan si. Nan kan sawmmi hi nan kan sawm hrimhrim awk a si ti kha ka van chim duh fawn. Zeicahtiah cun nannih cu mivai mipem nan si caah mipem cu hi ram harnak in ram ṭhatnak ah a pemmi nan si tikah nan sining nan i philh i kan in cawnpiak hna hi a hau bak chikkhat te kan van in dawi hna i asinain a fiangmi cu atu a ra laimi kum zeimawzat hin cun Laitlang i thawngṭha chimtu sawm hi duhsah tein a tla cang lai i ramdang ummi tu nih hin Laitlang hi nan kan tlawng ve cang te ko lai. A ruang cu tu cu fimhram nan i thok ve cang. Bible siang a kaimi zong tampi an um ve cang i tu kum zeimawzat hi cu Lairam i ummi thawngṭha chimtu nan kan sawm pah rih lai nain a rau ti lai lo. Laitlang ummi hi an kan sawm ti lai lo. Saherh i dah nan kan sawm ti dah lo ahcun Laimi sawm timi kha a zor cang lai. Kanmah tu nih khan ramdang kha kan in sawm ve hna lai. Kan in tlawnmi hna hi in tlawng hna hlah usalaw Malay te hna evangelist thawngṭha chimtu tampi nih in tlawng hna hlah usalaw ram thumnak nan va phak tikah khan hruai zia zong nan thiam hnga lo, Khrihfabu dir zia zong nan thiam hnga lo, zeihmanh nan thiam hnga lo. Atu hi kan in tlawn lengmang hna nakin Pathian bia tampi nan theih i miphun ramdang zongah ningzak lo i Khrihfabu ngan pipi nan dirnak hi Lailei ummi nu le pa nih an in tlawn lengmang hna caah, an in sik lengmang hna caah a chuakmi theitlai an si ti kha tawiten chim ka duhmi si ma cu bet na duhmi hoi am si. Si. Ramdang tlawn cu tam deuh cu a chim bantukin nan kan sawm caah khan tlawn cu si. Nan kan sawmnak a ruang hi aw i sersiam ve hna seh, kan pa kan nu kan u kan pa hi a khuasak a tin tuknak zongah va ṭha ve seh tiah zawnruahnak zong ai tel. Cun khua le ram in nan ruahmi zong ai tel. Cu leng ah cun i ngaih zong kha ai tel i a phunphun ruang khan in kan sawmmi si. A chim bantukin kei ka hmuh ning ahcun mission thlah evangelist tuan ti hi Pathian program chungah ummi si. Aho paoh nih anih khi ka duh ti paoh hi tuah khawh a si lo ve. I Ramngui va kal zong hi kal a duh ngai ko nain Bawipa nih a senh lomi zong um ko lai. Cucun mah duh bantukin sa zeizong vialte hi Pathian siman khan khuaiji a tuahmi cungah a um ko ti hi. Cun zeizong vialte hi caan an ngeih caah ramdang kal zong hi a dong te lai. Cucun nan kan sawm zong hi sawm awk kan tlak ti lo caan kha a um lai nanmah nan san deuh caan kha a um te lai. Cucaah cun Bawipa nih caan a ser, Bawipa nih a herh tiah a tuahmi lawngte a si ko ti kha kei zong ka hmuhmi cu si. Tampi lunglawmnak kan ngei. Ka vun peh ṭhan rih lai pathum pali tang rih i Bawirung Malaysia in halmi si. Malaysia ummi Bawirung nih zaangfah nawlnak kan hnu zarh kha Baibal a cawng lomi cu thawngṭha chim a ngah lo ti kha ka thei. Hrinṭhan loin thawngṭha a chimmi hi tah Baibal cawng lo hrinṭhanmi thawngṭha chimnak in hrinṭhan lo buin Baibal cawngmi thawngṭha chim maw a ṭha deuh zeitin? Mi hi mah biahalnak hi tlawmpal te kan hnulei zan kan chimmi kha keimah zong ka palh kho men cun a ngaih zong na ngaih sual kho men i Baibal siang na kai lomi nih thawngṭha chim awk si lo ti ka chim a si siah cun ka vun remh deuh a hau hnga tinak si hnga cu. I asinain atu ka vun ruah tikah hin Baibal siang a kai lomi nih thawngṭha chim hna hlah seh ti cu ka ti duhnak a si rua lo ti ka ruah. Asinain thawngṭha chim bak in caan ka hmang lai na ti a si siah cun Baibal siang kai a hau ka ti tu khi si rua tiah ka ruah i biahaltu nih khan na vun theihthiam ding ka duh. Mah kha na vun theihthiam ah khan cun a tanglei kha cu lei awk zong a hau ti rua lo tiah ka ruah. I thawngṭha chim hi a piangtharmi paoh nih chim ding si. Sinain midang ka cawnpiak ve hna lai pastor bantukin evangelist bantuk hna na ti a si siah cun evangelist cu mah i kan theihmi lawng chim kha si lo i pastor cu kan theihmi lawng va chim kha si lo i an fian lomi vialte tiang va hrilhfiah ding dirhmun kha si caah kha bia kha dirhmun na phak khawhnak hnga ding caah siah cun Baibal siangkai a biapitnak kong kha vun langhter ka duhmi a si ti tu kha nizan kan hnulei ka chim duhmi cu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Pakhat. Mo pakhat te. Bible sianginn kai paoh hi piangthar an si lo. Bible sianginn kai zongah pianthar lo khawh si. Cucaah cun a biapi bikmi cu thawngṭha chimtu cu a pianthar hrimhrim awk si ko. Bible sianginn a on lo zongah mi sawhsawh te si zongah piangthar cu amah le a khap tawk tein phungchim awk a si. Asinain pa kannih ram ah cun Bible sianginn a kaimi tu kha usa kan pek i pianthar le thar lo kha kan ruat ti lo. Mah kha kan tlaunak si. Cucaah Bible sianginn a kaimi paoh cu a piangthar rua ti kan ruahmi zong hi tlau taktak si hei. Bible sianginn kaimi piangthar lo an tor. Bible a pom lomi an tor. Cucaah cun nihin Bible sianginn kaimi pi a awng paoh pastor lak ding a si lo i cawnpiaktu zong ah lak ding a si lo i a cawnpiaknak zeimawzat ngeih hnu le theih hnu ah lak ding a si, ngeih ding a si ti hi. Cun Bible sianginn a chuak paoh zong nih hin ka au duahmah kho ve ti zong hi ruah ding a si lo ve. Cun sau deuh cu tinṭan ngeih i Khrihfabu lakah sau deuh cawlcak hnu ah phungchim hi i tim tawn a si lo. Khrihfabu hi a dam ngaingai hnga ti hi kei zong ka ruahmi si ve. E tampi lunglawmnak kan ngei. Kan nu kal ṭhan rih lai i tu cu Suikung pa Suikung pa nih halmi a si. Bawi Khrih ah u le nau hna, Efesa dal nga cang 30 le cang hnih ah Khrih le Khrihfabu kong hi a nganmi biathli a si a ti. Hi biathli hi nan rak kan fianhnak lai Khrih min in kan nawl hna. Pakhatnak ah Baibal ah Khrihfabu cu Khrih lawng nih a nunnak in a dirhmi a si i minung nih Khrihfabu a dirh kho maw? Nihin kan ram ah founder min bunh in a dirmi Khrihfabu hi Baibal ning in Khrihfabu kan ti kho lai maw? Pahnihnak, Efesa dal khat cang 20 le cang thum ah Khrihfabu cu Khrih takpum a si, a si a ti. Tahchunhnak ah Baptist Khrihfabu hi Baptist takpum kan ti kho maw? Kan ti khawh lo ahcun Baptist cu Khrihfabu a si kan ti kho lai maw? Me he Susui pa he Susui pa Sui kung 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 pa he vun le ka van duh i ka hin hika thazaang van pek kan duhmi hna cu a pakhatnak biahalnak cu founder ti hi um awk a si maw tiah ti. Hi voi tampi ka chim i Jesuh nih I will build my church, ka Khrihfabu ka derh lai tiah ti. Khrihfabu hi minung nih kan derhmi si lo. Minung nih kan derhmi si amah Khrih nih minung hmangin a derhmi si caah founder timi hi church founder ti hi keimah cu founder ka si ti hi cu kan hman ngam awk cu a si hrimhrim lo tiah ka ruah. Sinain founding minister pawl hei ti bantuk hna kha cu phundang va si deuh hnga i Pathian nih Khrihfabu derhnak i a rak derh lio a hmanmi hna pawl hei ti kha cu a ṭha nain founder ti bantuk hna Khrihfabu a derhtu ti bantuk hna kan hman ahhin thling cu a za. Jesuh Khrih lawnglawng hi Khrihfabu derhtu a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Sinain cu founder ti a hmangmi pa hmangin Khrihfabu taktak zong kha a um kho ko ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin ah Kawlram ah hin Kawlram Laitlang ah founder ti cu tampi nih an hman. UPC zong nih an hman, mah cun believer zong nih an hman, CJC zong nih an hman hei ti ko selaw a hmangmi tampi an um. Annih cu kan founder si, kan founder si ti an ti. Founder timi biafang cu an hman awk a si lo nain thawngṭha va chimmi hna piangtharmi cu Pathian Khrihfabu an si ko ti kha chim ka duhmi si. An i palhmi tu cu biafang an hman lo ding an hmanmi tu kha Jesuh nih a hman dingmi biafang tu kha an i cuh i an hman vemi tu kha pumpak ca tu ah khan ka hei duh piak hna lo bia tu khi si ti kha Khrihfabu kong ah van chim ka duhmi si. Cun Khrihfabu cu Jesuh takpum a si caah Baptist ai timi hi Baptist takpum ti cu kan ti kho lo ee. Kan ti kho hrim lo asinain Baptist ti le UPC ti le Methodist ti le Presbyterian ti bantuk pawl cu khi Khrihfabu dangdang denomination rianṭuan ṭinak rianṭuannak dangdang tete min an i bunhmi a si caah tahchunhnak ah ka hin piangthar lawng ding an si nain kan min ai lo lo. Sia Peng, Sia Paul, Sia Cung, Sia Thawng, Sia Lian kan si. Kan dihlak te hin piangthar kan si nain kan min ai lo lo. Kha bantuk khan piangthar Pathian Khrihfabu si ko bu zong ah khan min tete kha vawlei ah an i dan bia tu a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. I Bible a um lio Bible an rak ṭial lio ah Thessalon Khrihfabu, Korin Khrihfabu ti an rak hmannak a ruang cu Khrihfabu min hi Hakha Khrihfabu ti rak i hman hi a ṭha ko nain Hakha Khrihfabu tampi vung um cang hnu ahcun Hakha Khrihfabu ti lawng te khan vawlei cu a kal khawh lo caah min dangdang te i sak a sinak a si. Kan min a um ruangah hin Khrihfabu kan si lo khi a si lo ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Kan dang pakhat Zalian Cung ti si i Zalian Cung nih a halmi Baptist a si lomi paoh hi a nung Pathian a biami si loin a zumh lawng a zummi an si kan ti kho lai maw? Baptist a si lomi paoh hi a nung Pathian a bia lomi an si tiah ti kho hlah ee. Baptist si thawng hin Baptist timi i tlaih thawng hin piangthar a nung Pathian a biami kan si ti kha si hrimhrim lo. Baptist min ai sak mi chung zong ah hin a nung Pathian a bia lomi tampi kan um ko. Kan kaa lawng i a nung Pathian kan biak ti kha Pathian nih an ka biak tiah a comi si lo i cucaah Baptist um zong hi a nung Pathian biak a si hlei lo. Baptist si lo zong kha a nung Pathian biak si lo a si hlei lo. A nung Pathian biak cu thlarau in na hrin ṭhan lawnglawng ah a nung Pathian a biami na si ti kha vun chim ka duhmi si. Hika hal ning ah hin biak le zumh hi a danter deuh mu si hnga. Baptist lomi paoh hi a nung Pathian a biami si loin a zumh lawng a zummi an si kan ti kho lai maw? Bia loin a zumh cu an zumh nain an bia lo phun khi. A mekhun ka dap makat i si ding si ahcun mekhun ka dap paoh lo. Mah khakha cu Baptist Pathian a biami timi le a zummi timi hi ai khat ko. Zeihmanh a dannak um lo. Cucaah cun Baptist si ruangah khan Baptist kan sinak nih Pathian a kan biakter lo. Cun Baptist a si lomi zong Pathian an bia lo, an zum lo he zeihmanh ke Baptist si le si lo kha zeihmanh thleidannak sullam zeihmanh a um lo. Vawlei cung i min kan i sakmi mi hi Bible ah a va ummi min te kha kan va lak i kan hei sak bia kha si ko hi. Pathian thinlung ah cun zumtu le zumlotu lawnglawng kha kan um i vawlei cung i min kan i sakmi hna hi tahchunhnak ah a cunglei i a halmi kawikung pa zong kha kan ruahnak Pathian biatak a cheu hmal ngaimi na si lai ti ka zumh i Bible biatak tampi na cheu hmal lai ti ka zumh i vawlei cung denomination min kan i bunhmi Baptist hei ti Presbyterian kan timi pawl hi Pathian nih van lei in nannih cu nan hong kai tikah Presbyterian pei nan si cu UPC nan si tiah a kan ti lai ti hi kan i ruahchanmi zong si lo kan hei zumhmi zong kha Baptist si le UPC si le ti kha biapi ah kan chiah ruangah le an chiah cio ruangah a si lo. Vawlei a si caah khan kan kal ning hoih le kan i ṭhithruai ning hoih khan kan hei sak cio bia kha si ko i cucaah cun hihi cu zumhnak i doctrine he khan cu tluk in ai pehtlai lem lo ti kha ka hei chim duhmi kha si. Cun USA in Pu Chan Thang Van Bawipa nih halmi si. USA in Pu Chan Thang Van Bawipa mino hna nih Bible relṭinak le zohṭinak Bible study kan mah tein kan ngeih hi a ṭha maw? Micheu nih cun pastor nih a hruai awk a si an ti. Nain cheukhat pastor nih le an kan telpi duh lo tikah kanmah tein Bible study kan ngeih hi a si awk a si maw? Pahnihnak ah Khrihfabu chungah mino le nubu hna nih zei rian zei ri tiang dah cawlcanghnak kan ngeih ah a ṭhat? A ṭha taktak tlawmpal ka van chim lai i sa cung te nih van chim ṭhan te lai. Bible study timi cu chungkhar zong in ngeih ding, hawikom rual zong in ngeih ding, lakphak ti a ding ṭimi bu te zong in va ngeih ding i Pathian bia theihnak lam nan ngeihmi paohpaoh kha study cu a ngan zong in tuah khawh, a hme zong in tuah khawh, minung pahnih te zong in tuah khawh i Bible cawnnak le hngalhnak cu nilan a si thiam ning paoh i a rak tuahmi nan si kha mi thluachuak bak nan si, mi vanṭha bak nan si. Cun Khrihfabu ṭhithruainak in pastor nih kan ṭhihruai seh ti zong ah hin a ṭha ṭhiamṭhiam i pastor kha keimah bantuk i Bible study a thiam lomi a si hoi hna si ahcun Bible study hi thil fawi si lo fawi a har ngaimi si cu. Kei hin Bible study ka tuahpi kho hna lai lo Khrihfabu hi ka thiam lai lo a har ngai. Cucaah cun cawnnak a ngei theng lomi ca hoi hna cun Bible study hi a rak har ngai i an tuahpi khawh hna lo zong a si kho ko. A tuah khomi te um ahcun cun a huam lo zong kha si kho ko i ma cu van hnek awk si lo Bible study kan ngeihmi kha cu a ṭha tuk i cun mino nih hin nan ṭuan khawhmi tampi um Khrihfabu ah hin church church choir nan sak hna zong le hla hna nan kan cawnpi nan kan remhpi hna zong hi ṭha cun missionary nan thlah khawhmi hna zong hi ṭha kannih nubu hna cu nubu cu mino cu si lo nain nubu hna nih missionary an thlah i anmah private mission an thlah a ṭha taktak mino zong nih atu rian an ṭuan hi kan biakinn atu kan ṭhutnak hna hi mino hna nih Korea pa ke an phah ciammam i phaisa an i khawl na khawl i kan biakinn hna sian thuh i a ṭha taktak mi si. Cun rian tampi Khrihfabu ca a herh ning bantukin cawlcangh khawhnak Pathian ram kauhnak le Khrihfabu caah cawl ding a si ko ti kha tlawmpal te hon chim ka duh i a herhmi a biapi deuhmi sa cung te nih von chim lai. Chim awk bet awk tampi um lo a ṭha tuk pakhat te bal te vun chap ka duhmi cu mino nubu zei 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 kha unlimited in ring rikhiah ngei loin rian an ṭuan kho ko. Sihmanhsehlaw rian nan ṭuan khawh ko bu ah khan zeidah nan i lawh te cun innchungkhar khar i fanu le fapa bantuk he khan nan i lawh caah khan nu le pa nan ngei i nan nu le pa khunpiuhnak tangah theihpinak tangah nan cawlcangh kha ṭha bik. Sullam cu mino nih zei paoh nan tuah khawh ko, nu zong nih nan tuah khawh ko asinain nan tuahmi kha pastor he khan connection a ngei peng lai ti kha nan run philh a si siah cun nan thil ṭha tuahnak nih khan thil ṭhalo a chuahpi khawh ti kha cute tu cu a chimmi pinah khan pakhat te van chap ka duhmi si kai lawm. Ka hin a lut tharmi pakhat ka vun cham lai i Malaysia in Silver Star nih halmi si i Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu Biakam Thar Khrihfabu ah cheuhra cheukhat in maw kan kal lai lawmman in dah? Pastor cheukhat nih cheuhra cheukhat pek ding a si an ti. Cheukhat nih cheuhra cheukhat cu Biakam Hlun nawlbia si Biakam Thar ahcun cheuhra cheukhat an hmang ti lo tiah a timi zong an um caah Cheuhra cheukhat timi min hi Biakam Thar ah hman ding a si ti maw? Na van chim lai. Biakam Thar ah hin cheuhra cheukhat timi biafang hi a voi in voi riat a um. Voi riat um i voi thum hi thawngṭha um i thawngṭha Matthai, Mark, Luke cu Khrihfabu a dir hlan a si. Sinain Biakam Thar chungah Matthai, Mark, Luke, John kan theih si ahcun voi riat um i voi thum hi gospel ah khin a um. Voi nga hi Hebrew dal sarih ah um. Hi Hebrew dal sarih a ummi zong cu Khrihfabu sinah a chimmi khi si loin biadang a chimnak ah khin Melkhizedek le Abraham cheuhra cheukhat an rak i peknak kong quote a tuahnak a hei char ṭhannak ah khin a chimmi si. A fawinak in Biakam Thar ah hin cheuhra cheukhat hi idea in a teaching in silent a si. I pe u ti zong pakhat hmanh um lo, pe hlah u ti zong um lo. Asinain peknak kong i a kan cawnpiakmi cu Korin ah fiang tein na hmuh lai. Paul nih pek zungzal ding, lunglawm tein pek ding, a lak in pek ding, zei bantuk boruak tik caan kan hmuh zongah a lak in kan hmuhmi kha a lak in pe peng u ti khi si. Biakam Thar ahcun cuzat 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 cun nan pek lai timi rikhiahnak ngei loin velngeihnak tang ummi kan si caah pek peng ding tu hi Biakam Thar i a kan cawnpiakmi a si ti kha kan chim ka duhmi si. Hi kan i Laimi hi cheuhra cheukhat timi biafang bak in a kalmi kan si. Kha cu Biakam Hlun le Biakam Thar kha kan ṭhen thiam lo nakin nin ni tiang a rami si. Ramdang i Bible a pemmi Khrihfabu ahhin tithe ti cu cheuhra cheukhat ti cu khi an hmang lo tluk awk a si. Asinain ramdang pumpuluk cu kan va cul dih lo caah an hmang lo te khan chim awk cu ṭha lo nan a tam deuh nih hin cheuhra cheukhat timi hi an hmang lo, offering an ti. Ma cun an pek khawh tawk khan an pek ti kha a tawinak tein chim ka duhmi si. Biakam Thar ah cheuhra cheukhat pe u ti zong um lo, pe hlah u ti zong um lo tiah kan theih bantukin Biakam Thar ah hin cun kan zeizong vialte hi Bawipa ta a si. Kan ta pakhat um lo i amah ta lawngte kha si. Biakam Hlun ahcun cheuhra cheukhat cu ka ta bak a si tiah Bible nih khan a ti i Biakam Hlun cu tuah u, tuah hlah u, ti u, ti hlah u ti phun lawng te kha si. Biakam Thar cu cun Thlarau nih an hruai ningin ti kha a si. Thlarau nih pek nun a kan chimh ning ah hin cheuhra cheukhat lawng pemi Biakam Thar zumtu si cu a niam ngai ko. Cheuhra cheukhat te lawng a pemi zumtu si kha cu Biakam Thar ahcun a si awk a si ti lo i cun kan pekmi hi cheuhra cheukhat ti zong in kan kawh awk a si ti lo i Pathian chaw, Pathian ta, Pathian ka pek, Pathian ca vo ka ser, Pathian Pathian ca ka, ka pek ve ti kha lungtho tein ka pekmi a si ti kha a kan hei ti awk. Cheuhra cheukhat taktak te hi pe usila kan pe kho lai lo. A pek awk a tuak zong na tuak le tin Pathian thluachuah vialte chin dah cher kan tuak khawh lai lo tho lo mi ca ai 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 sipuazi tama atu i mi ngei vialte pe tuan hna seh Khrihfabu pei nan rum tuk lai cu an pek lo nan pe lo cheuhra cheukhat an min zong chim lo lih bak a si ma hi cheuhra cheukhat min nan chim hi lih si nan pe lo. Zeicahtiah cun cheuhra cheukhat cu aho nih dah a pek khawh lai? Aho nih dah a tuak khawh lai? Kan tuak cawk tung lai lo. A tlawm tal tlawm deuh lai. Ah, a tlawm tal a tlawm lai, a tam na tam tel kan tuak kho. Cun Biakam Thar Khrihfabu ahcun cheuhra cheukhat a um ti awk a si lo i Pathian chaw ti kha a um awk a si. Kan biatlang zong pi hin hika i blackboard ti kan tar tawnmi, whiteboard ti kan tar tawnmi zong ah khin cheuhra cheukhat ti ṭial ding si lo. Pathian chaw tiah ṭial ding si. Cun Pathian chaw ti ṭial i Bawipa sin in kan pekmi paohpaoh kha fonh ding si ma kha. Kannih cu thawhlawm e kan hei ti zei kan ti khin a tamnak khin khuaitan khi kan va tuah i a ma kha kha a si si lomi si. Pathian chaw ma kha kha zei lam paoh in a rat ah Pathian chaw lawng te si. Pathian ram kauhnak lawng te si. Ti kha kei ka hmuh ning a si. Cucaah cun thawhlawm ka thawh tikah hin kei cu zeitik hmanh ah cheuhra cu ka tuak lo. Ka ngeihmi zong kha ka tuak lo. Cu ka tuak lo i ka thinlung ah pek duhnak a rami zat khan ka pek. Ka bet lai ka ti, bet awk a hngeh ka hngeh lo ma cu. Bu khat nan si men lai nan kaih tuk. Kha sia cun donghnak bik ah pakhat te online si ti loin pakhat te keimah nih ka vun hal lai cun kan ngol cang ko lai. Biakam Thar Khrihfabu nih hin puai a ngei maw? Biakam Thar Khrihfabu nih hin Christmas puai ti bantuk, thawhṭhan puai ti bantuk pawl hi kan tuah awk si maw? Kan tuah hin ai palh maw? Jubilee zong Pal pal lei kong kha cu ka chim lai lo i um a khi a sinak kong lei tu kha ka chim lai. Kan palhmi chim ah khan cun khi khi Bible lo i a rak kalmi kan si tikah kan palhnak kong chim tu ah khan cun a dong ding si lo caah khan tawi tein kan min leh lai. Khrihfabu hi puai tam cem a ngeimi zong a si tiah ti khawh a si. Puai a ngei lo bik cem ti zong an ti khawh a si. Zeicahdah maw cucu a tam cem le a ngei lo cem cu a kalṭi khawh tiah cun Khrihfabu nih puai kan ngeih a tam tuknak a ruang cu ni sarih dan ah puai a tuah peng ding kan si caah khan puai tam cem a ngeimi kan si ka tinak cu si. Ni sarih dan cu Bawipa ni hi kan puai peng si, puai peng a tuah ding kan si. Zei puai dah kan tuah lai ti cun thawhṭhan puai a tuah ding kan si. Cu thawhṭhan puai cu zeidah kan tuah lai ti cun Bawipa zanriah kha Bawipa ni fate cici tein a tuah peng dingmi kan si. Cucaah cun Khrihfabu hi puai tam cem a ngeimi ni sarih dan ni puai tuah peng ding cu puai tam cem ngeimi kan si. Nain makha puai kan tuahmi kha ai khah peng caah khan puai pakhat kha voi tampi a tuahmi kan si caah puai a ngei lo cemmi bu zong kan si fawn hnga ti khi chim ka duhmi si. Khrihfabu nih hin puai pakhat hmanh a ngei lo. Puai pakhat hmanh a ngei lo i a ngeihmi te cu Jesuh kan caah a thi i thihnak in a tho ṭhan ti Jesuh hngalh ṭhannak puai lawnglawng hi si. Biakam Hlun i puai vialte khi hmailei ca i a hei sawh duhmi hmanthlak an si hna ti kha a tlangpi thu in vun chim ka duhmi si. Kha vial ka chim ah khan cun a si lomi vialte kha cu a fiang ko cang lai ti ka zum. I na ka halmi si lo nain Khrihfabu remh ding khi si seh law zeidah ka lung ah chuak ti cun kan ngakchiat lio i lente kan i cel i a tan ṭim i i ngol hna usih kan ti, kan vun hrawh i a thar i kan i celh bantuk khi khi bantuk khin ti khi a hau hnga khi a har ngai khi Bible ning vun kal awk ahcun nanmah lila zong nih hin nan i ziak lai lo. Mah cu tluk cun Khrihfabu caan sau tuk a rak pial cang caah khan biatak vun kirpi ding ah hin kum sau deuhpi kha a rauh ve a hau ti khi ta a phi a si ko hnga ti kha tawi tein chim. Pahnih te cu van chim ko ah Christmas le Jubilee cu kan tuah puai cu si ko lo ma cu Christmas le Jubilee tal tuah lo cu kan um har lai ah. Christmas kan tuah ve nak cu zeidah si tiah cun Christmas kan tuah ve nak cu voi dang kan tuah mi a lungput ai lo lo i Christmas kan tuah fate kan ti tawnmi cu ngakchia caah rawl dumnak kan tuah tiah kan ti. Ngakchia an vah veih lonak hnga ding caah rawl dumnak kan tuah. Cun December ni 25 i Pathian bia hi chim le thlacam kha a sual in kan hmuh lo caah khan December ni 25 ah khan Pathian bia kan chim ve. Cun kannih cu Pathian bia Christmas kan chim zongah cawrawl einak kuang kan chim tlawm ngaite. Cawrawl einak kuang hei tu rukrak le Mary ti bantuk pawl kha a vung tlawm i khi Pathian bia chimnak caan ṭha tu ah khan kan hman bia khi a si. Cun ramdang kong ṭheo cu ramdang cu Bible tluk cun bochan awk cun si lo nain kanmah hlan in Pathian bia rak hmumi kan si te an si caah rak nih khi rak nek awk khan ṭha lo. Ramdang ti chim lo hin a sin a pit lonak tampi um i ramdang han Christmas hi zei an rak rel bak lomi song an rak senh bak lomi si. An biakinn tu ah hin cawthlam bantuk tete khan tuah ma cu pumh zong um lo. Kanmah Lai lei mission field ko ah hin mei hi a sunglawi eh. Kanmah Hakha na kan khoi ka dah sunlawi deuh rih te cun mission field ah kan a sunglawi mi si. O com man cun hi hi Christmas puai te hna hi zumtu nih zum lotu kan va tlaihnak hna i kan va hmanmi khi a rak si. Sinain makha kan hmanmi kha a vung dir taktak ti khan phung ah khan kanmah lila nih khan kan phoih khawh ti lo bia tu khi rak si. Zum lo tu sio rawl kan rak hmanmi kha a donghnak ah kan phung ah Jubilee zong hi kanmah ca a si lo i Jubilee cu kan hnulei ah khan voikhat te kan rak tuah i cu kan tuahmi cu Bible ning a si lo caah tu a sung bik siseh tiah kan pa tu ahcun kan sin ahcun um ve ti lo i mah cu caah cun kan rak tuah i mah cucu kan Khrihfabu ah hin Jubilee kan rak tuah cu si. Jubilee nakin anniversary ti khan rak hman ding ka si. Tahchunhnak kan Khrihfabu zong hi kum kum hra tlinnak, kum 20 tlinnak kan ti cun golden silver ti kha min ṭheh hau lo Bible a um lomi lawng te an si. Kum 20 tlinnak Pathian thangṭhatnak, kum 15 tlin Pathian thangṭhatnak, kum 25 tlin Pathian thangṭhat a ti ding si ko mi kha a zei cu dik silver e golden e diamond e khi tin e ruby e zei ka khi khi minung nih phuahcop mi lawng te an si. Bible ah base um lomi Bible ah hin Jubilee pakhat lawng um cu Jubilee cu kum 50 dan lengmang ah si. Jubilee ti cu Yobel ti na rami cu tukawngki tukawngki tum i tu cu ngeih kan i hrawm cang sal nan luat cang leiba kan i ngaithiam ti ma cu zong cu kan tuah ṭung lo e nang ro kan nih Jubilee tuahmi le Bible tuahmi hi cu khi pehtlaihnak an ngei lo ti kha vun chim ka duhmi si. Cu vial cu si cang ko seh law kan vun ngol pah cang ko hna lai i tu hi pakua le cheu kan vun luan deuh cang i minute 7 pakua le minute 37 si cang i ai kum si hmanh ah kan vun ngol ta cang ko hna lai. A voi lomi zong kan um ko lai i Bawipa nih a riam a ti i nunnak a kan pek rih a kan chap rih si si ahcun Bawipa ni zan ah kan tuah ṭhan rih lai i Khrihfabu kong he ai pehtlaimi ṭhiamṭhiam si. Khrihfabu nih zeitindah Pathian a biak lai i zeitindah Pathian a thangṭhat lai timi praise and worship kan ceih hna lai i praise and worship he ai pehtlaimi Bawipa ni zan ah kan ceih hna lai. Pathian thangṭhat ning, Pathian biak ning cang Khrihfabu he ai pehtlaimi ṭhiamṭhiam si. Cun Khrihfabu he ai pehtlaimi tuzan tiang zong hi kan huap khawh lomi le kan chimchih khawh lomi biahalnak nan ngeih rihmi um si si ahcun inbox ah rak ṭial rih ko u law ṭha tein halpiak khawh kan i zuam hna lai. Ka chim cang bantukin inbox in nan ṭialmi cu ṭha tein lak khawh kan i zuam i cun comment in nan ṭialmi bel cu kan hmuh lomi zong a tampi khawh caah in a si khawh chungin na siaherhmi te cu inbox ah fiang tein Laica hman tein rak ṭial u ti kha kan vun cah ta kan duhmi hna si. Zeicahtiah biahalnak kha a fian ve lo si ah khan cun lehnak kha laklawh si ve caah fiang tein tawi tein Laica ṭial hman tein CACC ning tluk cun si lo zongah khan ṭial khawh rak i zuam u ti zong kha kan thawngvun thanh kan duhmi hna si. A kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian nih tharin thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh. I thangzan zong sermon in Pathian bia i hrawm na um rih lai. Kip zan um rih lai i cun Bawipa ni zan ah atu bantukin talk show in kan i tong ṭhan hna lai ti kha hika hin thawng kan in thanh hna. Nan cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Cu vial cu tuzan kan caan hmannak si lai i kan zapi kan dir lai i a donghnak bik ah khan Reverend Hi Cung Tum chuahpeknak in kan caan.